E wha whailoa ima o wholo whantu le waunanga o si ufonga o le tai o whau i loutou pa i Samoa. A tunu ese o le narolangi o lo o tau auto paa ma fifio ai o no le sa ilinga Malo o wai Manuia o me nei o ainga. Ia tunu ese o le narolangi o tau maua mai fo iso mātou leo tonu o tau maota malawa. Ia po ngā whea lava le whai ngā ruenga pe a o e ilunga o lau taabali pe malanga inga o le ni aso. Whai unga fo o le ni vai aso i niso i tūlangi wa aso waudi ai le aso tō nai. Ia o le aso whareile le ni tunu. Ia whapena lava o nao tātou whio fōwhai i Manuia o le Atua. Le fo i e le o toi pō ma le i le sida fia i le lalangi atoa. E misi lava i o tātou tangata Samoa. Whakerisano ina ma ua malama le lei. I le nei aso. E te nane fo o le nei vai tau o lo tātou iai. Le ala ua tau mpai maia lau o nanga o le si ufonga o le tai o fau. Te nane o le tātou porkalami o le sa A Le Fai'oa. Ia se i tuli mata ngau pēa le au nanga lea. Ma se i o tātou whaonga ina fo i le nei teimi. Tātou te mafuta ai. A mai sau tau tala, whai atu fo isa mātou tala. Ia, ma o tātou whio fōwha ia tili pēa. Le lofa o le atua i le ni aso. Ai, e pei o le nei lava weekend, ma le whai unga o le vai aso. Ai te nane o le nei vai aso atoa ua tau whai ui wina. E whai ngoa ina lava e le au kerisiano. O le vai aso sa sili, Holy Week. Ia pie fōlinga o se vai aso lapata ia mai mo i tātou. Ina ia o tātou whaalata i lo tātou tua. E ala i lo tātou mawhau loto. Ia i mena tutupu i le nei taimi. E mo ia ua lua afe mo na tupu tau sanga talu ai talo na mae au na tupu. Ai tātou te whaamanatu pēa. Mai o mea tonu a ma mea tā ua ia, mea moni ia. E te tau ao no tātou whaamanatu pēa. Tātou te mawhau loto aila. Ia, i le whaasalaina, ma le whasiotia, ma le maliu o lo tātou ori. Pe o le aso tātou langona iai pe ua tonu ia te ia le whaasalanga. Ioi. Ia ai, o le ala ua tātou whailoa e le nei teimi ia, whaise tātou lotu. O noa a mataile o nisi fo i o porkalame, e mau tātou mafuta tili ai pēa, se whai umi pēa fo ini a tātou tala. Tātou tāpo i atu lai le atua, i sona vi inga.
O le au taʻitaʻiga la tatou fegalotu i se tatalo tatou ifo ma tatalo i le atua le aliʻia e le atua mamanai ua so ona oliʻoli lava o matou motu auā matou te ioe ma talitonu ua e whaaola mai lava ia te matou. Matou mafo fauleli ie I lo le tuulafo ino I matou. Ua e afio mai e lava e ala ia Keriso Iesu lo walo. Ua e le taofia e langi o lo afio anga. Ina ia tau mamaluina whaatua pea malau afio. Aua maliu. E pe ona o mātou whaamanatuina I le ni mai tau. I lona soifua mai o le tangata. A mataina lana tala inga ma le whaora tanga le li I e ala ia na o aonga. Ma wai ulawa ina whaasalaina I whaasalanga wha le tangata. Ua maliu e pe ona oti le tangata. Tanu mia I le tunga mau. O mea umana e whinangalo I ai. O le ala fua leana e whaata otu. Ina ia lafo umai I ona lunga. Le mamafa o whaasalanga. Sa te tau ona whaasalaina ai I mātou. Ona o a mātou ang sala. Aua I amo to tasilapa. A mātou mafau faula le li I lea lofa le mawhaatua o ia o lau fio. Nau mātou au ngani e lama lea le atua. Aua o la mātou sa ili. Malo mātou mafau faulo loto I lea lofa. E muta. E ngata. Ona e vai la mātou sa ili. Aua o I mātou tangata. Le tuai se e o atili na mai pea I mātou. Au mātou wha maluina lalo na maliuti ngā I le sa tauro. Ma le tanumia o lona tino I le tunga mau. Mātou wha talitali ai le li I lea lava taimi ua o mātou wha manatuina ai le nei tausanga. I lona toi tū manu malo mai I lea sa pati o lumana I ai. Se ia e whaamatala loto ia I mātou.
le winga lo loto le tau muri muri la vea i pea o la Afio ma lo lofa ia i mātou. O la mātou whaaftai lea ma ia tū mau e pea le vi inga i ato e. A mātou iai la i le nei aso le ali i e. O le o lilo fo i la Afio ma la usila whanga mamana. La mātou maafutanga ua whaia nei, ma o tangata. Vaenga ese o le lalolangi mātunu o lo mātou no nofo ai. A le nei lava o mātou whaatasia le ali i. Ia ona o tūlanga o au nanga. Ia meise o nisi fo i ala wa e saunia le ali i. Mātou te wheiloa ia i malau whanau ta ape i le lalolangi nei. O au ngani ai le loto wha maulalo le tamai. Fo ai mai au mea whainga luenga e aran musunga lo nganga pa ia. Manatu maupu. Ia me se fo i se taimi o mua o le nei au nanga i se i tūlao e leo toi mamau. Mātou wheiloa i e malau au na Tamaita'i wa avea ma Palemia ma Taitai le whainga malo o la mātou atunu. Alofa le atua se i e maia lea taimi o se taimi fia ia i mātou. Mātou te whaasoa ia i o Manuia, whaasoa ia i lātou, ina ia Taitai ma pūle ina le Malo o lo mātou atunu i le alofa, ma tamau a inga whaale langi i lingi e lau Afio i a te ia ma le whainga Malo. Mātou whaatangisia le li ie, lo alofa i mā ngalo ai mea le anga ua mātou whaia ma mea usesea i pea i mātou, i le parawhianga iai mo le pa ia sili ese o lau Afio. Lo whare ta mai wha mangalo mai mātou. Tuna atu i lau Afio lo mātou le ato toa ma le mai vai. Nisi foi o lau whanau o fia maua lau Suasua ni le ni vaenga o le aso. Ia po maaftianga foi ma whaanoanoanga. A maia e lau Afio Manuia e ta fia ese ai. Mea o whaafate a ta mai o mātou ola. A ia maua pea i mātou Faamanuianga Faaleanganga o lau Afio. Ina ia umona o mātou Faamanatu le maliuti ngā olo walo malano toi tū mai i le nei tausanga. A ua iai se mea tāua mātou te maua mai. Mai lau Afio e ala i lo alofa i le nei Faamanatu ngā. Nāra mātou te talo, tu ina atu ina ia whaia pea iai lau finangalo. Ma whaatau nuua i pea lau pule au au i mea umalamana e whai. Ono Iesu le ali i mora mātou whaola. Wala tuai la mātou te talo. Amen. Sina,
Ia, atonu tātou tau whai maua uma mosunga e whaaleanganga. Ia ma lo tātou nau pea ina ia moni lo tātou o atu i le atua e alai so se teimi lama tātou te vivi ia te ia. E i fwoi lale nei teimi. Ia le uma vai atu le tātou whainga lotu. Ia, ai alo maia o tātou whatasinga masani. Au nanga al siu whonga o le tae whau. Ia e whawheiloa i atua i le nganga whaaloalo. Pa i o lo tātou o tunuu, i ona vaenga ese, whaatala le lei, ia i au na te tofi, ma le au whainga luenga le atua, e whawheiloa i atua i le nganga whaaloalo, tālo whalapa. Ia pa ia whale atunu, whainga Malo, ia e tainane fhoi, o sā ma whainga tāo lo tātou tunu e masani i ona pa ia, mo na mamalu whaaleanga nuu. Ia mātou te whawheiloa i atua i le nganga whaaloalo, tālo whalapa. Au nanga si whanga le tai au whau le nei as whareile, a so fitu, a perila i le lua whelua sifuru mo le tolu, ua whaatulanga ina i teimi ma whaitaunga o aso le nei atunuu o le aso na maliu ai lo tātou o li whaolo i Jesu Keriso. Ma e o na whaatino ma whaamanatu e nisi fo i o atunuu e pei o lo tātou atunuu i Samoa o na ole ese o whaitaunga ia. A ole mea moni lava ia o lo tātou iai pea i le whaamanatuina o pōpōngā. Ia teinane foi. O lo tātou wa aianga i tua o pōpōngā na e fia i ai le kerisiano. Ona ua manu malo le pule fai tōtasi lo tātou tua. Ia i mea umalava na ia tapena. Whaato i lalo i nai le pule a le tangata sāua. Ia ma le fia o mia o le pule a le atua. Ia te nane fo ia o onga wa
o tātou maua na whaato ila loina ai le tua e ala le toi tū manu malo Iesu Keriso. Ia le tui o le tunga mau. Ia e whaafeilo ia toila le ngang whaalolo malo soi Faamanuia ma le langi mama. Ia i te nane foi o wō ma paanga a le si ufofonga o le tai o fau whaatasi mai whaafeilo ia tua ia penina sua. Mai tai matangi. Loretta Roberts tu il tufunga, talo falama, malo soi Faamanuia. Teine mai Hawaii, whaafeilo ia tua ia Yese Tupua. O le wharetua ia Lucia pesa mino filia. Talo falama, malo soi Faamanuia, sunga ia teu filo au waa, Katie Creighton ala timu, ia o le Tamaita'i mai le ai o Salt Lake City, Utah, longo vi o no semo, talo falama, malo soi Faamanuia, longo vi, whaafitai o le nae, maa urunga le au ino le masina i lo soi fua, ia whaafitai fo i le mafuta mai. Whaale te tau tunu a fatasi, talo falama, malo soi Faamanuia, wa loa si fuiva, ai lua samu, malo lava, ia, whaafitai lo tau whaafeilo ai mai o le nei au unanga, ia te nane foi, ia, mori atu Faamanuianga o le eseta mo utou umalama. Ia lenga te lea, ia onisi foi o le mwhaio na o mātou mau atu. Ia whaatalofa ma whaafeilo ai atu i loutou pa ia ma loutou ma malu. Tai nātu le peselea, ia tātou te wheiloa iai, ia ma o tātou whaamasani atili e pēau. Simari whaafong. Omo nga olo uanganga ia liu elele ole nei vasa se io ua lua tu te tala apa aue ole tai au se io ulele atua i lunga au ele anga sole watu ai mai ole Manua ia la upele ia la upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane i e to e te paitua te ai dio ni o walo faanga faa mole pu e mai so ata se i failea ma vai la au i lo uanganga pe te kisi o li malia i faalele mai i le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e ia la upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane i e to e te paitua ai ni o walo faana faa mole pu e mai so ata se i failea ma vai la au i lo wangana pe te kisi o li malia i faalele mai i le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e ia la upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane i e to e te paitua
ia la upele, ia la upele, ia la upele, ia e mana tua ole awala e malalua, a e savali awane I e toe te paitua. O le ua awhatonu nei le tūlai 5, ia, o le whawhiwhianga le nasa o tō whawhonga mai ai, ia tiu whonga mātango whi o le whionga ia whanana Jerome Crane. Tonu ai ua maua uma e le paia o le atunuu o lo o tau muri pe ilunga o le apia fōlinga po le Facebook. Ia le whasilsilanga fo ia le nei o nanga le siu whonga le tai a whau. Ia le whailo inga le nei au whainga luenga po le nei fo ia la leo. Ma le tai o lo tātou o tunuu I le so. O iei la le whamoe o le tūlai fitu. I le teimi wha Pasifika, California I saute nei. O le tāle nā o le tūlai tolu I le auli o le asa tōnai. Aso valu o aperila I lo tātou tunu I Samoa. O le teimi Fofogaina le nā. O le auto whaafongai. Ia I se whailo inga ma le tina foi o le tunu. Fionga le Tamaita'i Palemia. Fionga ia Fiame mata afa. Naomi mata afa. Ia o tūlanga e tau na ona o le nei whalewalesi e whaisi mau ese mai ilo tātou atunu ia ona o tūlanga o Avanoa. Ia e mesele tau whaafetau ina o teimi maaso. Ia pe o le tūlanga le nā ua whaafaingatai fwoi ona maua aini Avanoa. Ia ma tai fwoi o le tātou whainga Malo. E pe ona sa masani ai I teimi o mawai. Sa whiololo la vai I le vai tau ai le I pale mai le whatuatua I le tua sa mo o tasi. Ia I le taitaina o le whainga Malo o le tātua tunu ui ni vai tau. Ia sa whaingofia iao na maua manoa. Ai ina ua mai ala le whainga palota I le aso iwa o aperila I le tausanga lua whelua sfulmatasi. Ia maua whaatino fo I la ia ngā luenga Faatai'i o le Malo. Tono le tūlanga le nā ua seasa o nau tūtoi māua mai ai ni whailo inga whapenei. Ia ai o se Faamanuianga le telefo I lea mo nei au nanga. Ia pe a whai e te tala mai se Avanoa o tātou Taitai. Ia se I longo puia li I fo I le nei atunu ma whaafonga. Ia I tūlanga o iai le taitainga o lo tātou whainga Malo I ni aso. Ai ua e whaitau le tuspaia. Tātou whaitau. Ma o tātou manino le leiai. I tala o le tuspaia. Ai le ngata lai lea. O tala e whaasino I le maliu o lo tātou ali o Jesu Keriso. I le aso le nei. O lea ua taila lata I le tūlai ono. O lono winga. A tātou mawhau atu iei. Pea ma le lua I tūla taluai. Talu o na ua o na maliu lo tātou whaola. Pea o na o tātou maua I le tusina e whaitau ai. Ma o mātou whaitau ai fo. E ama tātou mawhau ati lea la I le nisi vaenga o le tala. E pe o le teimile nei o laive vesi le au soo e a vese talo sanga I tai fo o le kalesia iuteia. Ia e tainane fo o he rota o le kovana o I le nai tu o le ai. Ina ia whatanga mai la tau e avele tino le rifa o le tanumia. E fuala.
mo le sapati e le utoi mamao, sapati whaiutaia. Ia o manino le tala. Tātou fuala i mea na tutupu, ma taimi, ia atono o le nai pisi nai ali, i le whekau whekure ai. Ia o nao na poe le ini ta vale. Ioi. O ale aini solo whanua mai ane le whaafonganga. Ia o le whaiwalawa o le kamoe ma le sopo. Tono tūlanga na o lo iai. Ia le vaainga foi whaare maa fau i mea na tutupu i le luafe mo na tupu tau sanga taluai. Whaatino ai le matamatahita o herota ma le au iuteia. Eu ia inga whakanga whafango pēr di maureri. Ia ai o lo o nu mia pēr fo ilo na ngoi tu tonu. O taimi o whaasalanga o lo tātou whaola. Ioi. E matautia ia tala. Ia lea lai tāpena pena. E whapena ina ia maia i lalo le tino le li whaola mai lungo le sa tauro. A watu i le no fuanga. Ia po le tunga mauna foa i le papa. Wa umao na fofuoina e lango mau ai lo tātou ke riso manu malo. Ia on tātou whaatalitali lo le teimi toi whaatino ai. Le matautia o le pule, ma le o fofongia o lo tātou atua. E ala le toi tū manu malo mai o lo tātou ri o Yesu Keriso ma le tunga mai. Sila fia uma ia mahenga. Ma ua manino uma no fofale ia sa tu ia ma. Ia le tala atua o le mena tupu. A o lo tātou iai lai le ni vai tau o le Faamanuia o le whaoratanga a lo tātou atua. E ala mai a Yesu Keriso. Ia e te taua iau na o tātou mawhauwhau iai tātou ma le tūranga lea. A wai o tātou vai ata mena tutupu. Ia pe moni pe le moni fo i le whatinonga o ia mea. A wā a tātou vai atu i le ata lea e pe ie lata mai o le ata lea o popo ngā Yesu Keriso. Na o tātou vai ei lea. E makaukia le whasalanga o lena whatinoina le pāti lea Yesu. Ioi. Na se manuwa e mau mawaile o lao le na ekta la tau. Ono whatinonga o mea. A tātou wa ai la ili tau e muina. O le mamafa o sasa. O le tuuwheanu ma le amusia. O upu na lafo. No tātou manatu ane alea. A tono mea umaya sa tau ao na whatino ia i tātou. A la whatinonga la ia i tātou. E le whatino ina e mai nisi tangata. E au no uto e liu ale fina ngalo o le tua. A tono le tūlanga le te tau ao na uoni mama ia i tātou. Wa upopo ngā ia na upopo ngā tia ilo nalo. Te tau ao na o tātou manatu. O tātou wai kaunga. Iele a venga lea. Ia e whaaftai le angale lei. Ma le lofa o tātou tua. Ia o le whapena ina o na whaia i tātou. Ua mai lava lo nalo e suia i mea ia. Ia na se manua i te tau, maono mea mo i tātou. O le ua toi luas fumartasi minute o na tālea o le tūlai ono. O le tātou porkalame o le Safi A Le Fai'oa. Ia, a tono e lo toi mao na tātou anga ile iai. Ia ona e Malo tia foi i le tātou o nanganei. Ia te nane foi o nisi mea ina ia mautu le lei ia aele i umatemi whatapura ina o le tātou mawhitanga e le ni aso. Ai tātā te pēna i whawhiwhianga o pesu e whiloi ia mō loutou whawhiwhanga mai sama.
Manatua, Yolanga Moa Suma, Semafutana, Semasanina, Fofogaina, Lele Aina, Oleuti, Ate Faamanuia, Semia Lele, Eikuna Leana, Manuia Oleana, Aikuna Palemia, Fetalaiga, Manuia, A Le Fai'oa. I turn the phone in the Uma to my tell Sega Eleni, Eikuna Leana, the Manuia Oleana, Aikuna Palemia, Natala Ecclesia, the Epopole, Fiame, Yamanatua, A Le Fai'oa. O le utula me le tatu te mito e sefuru mo le fitu minuti o na tāne o le tula e ono. E whaafeilo im whatalo whātu pēa i le pa ia fo o le tatu o tunu ua mafta mai i le nei aso i le au nanga whaawau pēa le si ufonga o le tai o fau mo loutou pa ia o tatu iai le ni mai tau ia o le maliu ti ngā o lo tatu o li uisu ki riso. Ai e whai mai upo le tunu o manatu tatu ki Faatalanoaga ai. A tonu e mawhai fo e ono tatu a playa e le nei aso o le upo fo e le no tatu maua mai e lau ele o le atu manua. E whapea ua peia le tau walunga o manua. E whai mai le maua nisi fo o tula toa o lo tatu o tunu. E lua whao ngā ina o le upu lea. O la ula mātau atu pe a tau talangia le atoa ina o le upu, atoanga o le upu. Ua peia le tau walunga o manua. O lona winga. O se tū le lei.
Ma le isi la whaaleuina ma le taunga o le upu lea. Ua peia le taualunga ua manua. O lona winga, e ese i le ua ma le o. Le lae pe ona o whaamatalaina atu, peia le taualunga o manua. E fōringa mai o Setu le lei e whaasino iai. Ia le mau lea whaatula toa. Pe a whai e alua i le o manua. Ai a tau talangia loa ua peia le taualunga ua manua. E le o Setu le lei. E pe o Setu fo i lea o se tangata ua whaamasia si ina i se mea. A o mauna tula fale o le atunu, tula toa. E ia isi e la tau te agree iai. Nisi whai launga, nisi fo i o tangata mātutua, matai. Ai, e iei fo i nisi la tau te le de whausia pe te sokui iai i vaenga ia. Ai, o le whaamtalaina la o le vaenga mua mua. O le a u wha numera ina ia la ia vaenga ia. Pe ia le taualunga ua manua. E whapea e maua i lau ele o le Afioga o Sailele i tutuila. E leo toe po mala le whai malanga solo le masanga teine pi i lua fo i leo tae maa ma tila whai ngā. Le la malanga le nai whai mai ina ua mātala tala ia tūlanga na whāna nau mai o pipi. O na whe ausi mai e ialea. Wha solo mai e ia mea matautia na tupu la whai ngā malanga na. Se ia hi ua ina taunu mai le Afioga lea. I le tū lea o le motu o salaia tutuila. Ia, o inala, e pe ua maua i le pe ua kai maa. E fua lama i le tala. A o le whaalave la o le pe ulo. E lea i seisi o le masanga teine lea ua maai le lei fōringa o le pe ua tai maa. Le wō po le tāne a tai maa. Le anga ua nonofo. A o le whaalave la. Tukua whiloa ia leo rungari i le po. Ai ngi moa le li ele i mana malama, fo i mai fo i ele i mana malama. Lona winga e alu i lesi pongi sa, fo i mai lama, fo i o pongi sa. Ia ua, e pe o na o tātou maua i tala to ua lo tātou atunu. E pe ua whaisi le fia o tila whai ngā i lona uso. Tai maa. Ia whabesi aula. O lea lea kua i ngā urungari e iai, le urungari e urua. E whape i fōringa o lautani. Ia le fo i lai kari me kai mai e saure le ia au reuso. Ia langa fo o seri e alu le pongisa, e sa ua pongisa. Ona whai lo leo le tonu. E le lei awar koe vave whangua. Ai ku se i wha amoe. Se i o tā wa aipo le ase tūlanga e o iai. Tono le tala malama o sila fia o mafo. Ia na tonu lava ma taunu u le lei ia le fuafuanga Tamaita'i. Ona o Tamaita'i fo i lai pe iei le tūlanga na o tala o le vavau o lo tātou tunu pe sa ta sa ua li iei o tātou tangata. Whapena fo i lai a tai māmati la whainga. A tonu po o le isi le vaenga o le mana sai Tamaita'i. Ma wha moe umi e isi alisia. O wae sua wha i a mua niua. Le ua avea nei matane a tai maa. Ia ua malama. Ua matua i le aia se isi a mai panoa o fōringa o mua niua. E koe ngole i le mātau ma le tilo a Tamaita'i. Ia o se mea e whate i ai na ua ala ane le li o mua niua. E whauta. Ona mo kwa i malama tuwa o le wa kuai ngala. Tuwai ngā luese.
Ia o le mela e pito sili na masiasi ai le ari. Ona o loo whaafsanga i le lei. Ia le masanga le nei e tofu ia. Ia teine ia Tamaita'i malona i tū. Ngofo maika e mai le isi ku, ngofo aku kira whai ngai le isi. Ai tau le lei fōringa o le tane a taima. O inana masiasi ai ma uaita. O le unga o le tala. Ia na oso wha moa nga i lunga o le fale. O le momo i kua fale po ruma fale. A ua oso i lunga fo le lua pea aku i lunga o le tau o lunga o le fale. Ia wala vea ailo na koko e ua e pe o fōringa na o le whaamtala ina o fōringa o mua moani ua. E pia i eiso na koko e i tai pe o se toa. Wala vea la i ar koko e o mua moani ua i lunga o le. O le tau o lunga o le fale. Ua manu ai ma ua. Sisina le pala vai ane lava. Whaafonga anga le atunu. Ia pe o le sinata le tonunga whaafale upolu. O inae tupunga mai ele upulea. Ua peia le tau walunga ua manua. Ia. Whaatasi ai lama le tali tonunga o le upu ia. E whaapea o manua e tupunga mai ai. Ia o le atatu o ia. Vai ia whaapena ia. E tala ia e lua. Ia e pula le tangata po fea le tala e. Na te whaaonga ina. E toi whaafeiloa im Faamanuia atu le seta pa ia fo i o le tātou. Tunu o mafta mai. Ia e whaafeiloa ia tuai. Ia Jasi Bahina. Papali tele. Ia renga te lea. O nau whaale tolu. Ia. Manuia lava le seta. Whaaftai le whaatasi mai. Ia Faamanuia atu le seta i siu to fine le mafuta mai Christchurch in New Zealand. Talo whawhara. Malo lava le soifua. Whaaftai o nai Manuia. Ia, Manuia tele seta ia te ulua ma le whanau. Ia, mani nā fo i tū o le lorangi o utau Afioga. Ia, alofa tele atu na iu tātu ai ngai nā. Nick Paula, ma lolo soi Manuia, Manuia fo le seta whapea fo i al Tamaita'i a Faith a Latu, po Latu, Nick Paula, ta alofa lava. Ia, io ai o le ua te fitu minute tali tu lai fitu, ia, ba tu le se tato pesele, ia ngal baku foi do le si kuole, ba ngal tato por kala mil sa fel fayo.
O le ua tula imani tatu te mi te 5 minuti o na tāne o ni tula e ono. Ia. O tatu iai pea i le ni vai tau o le aso maliu, mai tau o le seta e pe o na Faamanuia e lau kirisiano le langi atoa. Ia, a tatu manatua i fo ilasi a tatu o te tau fitu. Ioi, o lo o fai aso maliu i Singapore. O na o taimi whaatulanga ina o taamilisanga o lakapi le ni fo i vai tau. Ia ua fai aso maliu ina i ali. Tatu manatua i tatu te talo. Ia ina ia angale lile atua ma pui pui mai ala tu talonga. Ele ia se au o tau sinio ele o te talo i le Manuia. Kau fai kakalo uma ia au uma i le atua ina ia Manuia. Ai awane i whaalawa lunga ina le manu malo i le te talo. Le isia mai ngata ua tatu te talo sia ina ai ia tamata alo ina ia awane i eise i eise langona ele tau tamali i ai le whaatinoina maanga o le talonga. Awane i whaososoina i le ita. A ia tausini pea ia i le whaaloalo i tū la whono le talonga i le ingata la i lea. Awane i eise se la vea i se manua tūngā. Ioi. Tatu talosia ai i la tau i le natulanga. Ia ma ia ta alo malo la tau mautinoa. Ia le vai tau le neiwa o la tau tu uai o la tau au ainga o matua o taito lua ma whanau o matua whaleanganga o ekalisia te nane whai o nuu ma le si o manga e masani e le vai tau le nei. O na tu whaatasia e Faamanatuina le asomaliu. Ia le wa ese le no fuanga le wa iai. Sai tia ai la tau i tūlanga ia. Ia tātou te talo ina ia awani whaaloto vai ai. Ia taunapa pea i le tūlanga e olo lātou wala uina. Ia avea matamata alo e sa ilia foi. Ia tūlanga o lo mana o mia e au te tasi o lo tausini o a wase tau le leia o ingoa o lātou au. Ia i te nani foi o lātou nuu. Whawhelo e tia sani e remia, whanga sa seve, le alofi la ulu, nevo si osi, ia malisunga ia po alsaminko, Manuia tele lava le seta ia te utu umai le ni tūsanga. Tala Faamanua la le ala tātou tulimata ia po le hafu i se maua manua. O inala, ele maua ai la le ua le na maua i ele o le whale lima i sisifu, i sasae, ele moto tutuila. Le whapea mai ai le whale o ina e nisi fo o tula, whale ma tula toa o lo tātua tunu o le upule nai maua i ele o le Afioga le na. Ua peia le taualunga ua manua. Au ila i lau ele o le motu sa. E whapea mai. Ua peia le taualunga o manua. E peila o le amainga o le talitonunga lea e iai lo ta ofi ma lo manatu i nei va ili ilinga la iti fo isa tau mawhai iai ma nei suenga. E pei o le maua le a manua e tele ina whao ngā ina e lo tātou atinu. E te ngale lawa fo i o tūla toa e masani ai i upu wae la ngona pea le upu le i teimi o maliu. Peia le tau walunga o manua. Ua o ia fo i le vao whangalele.
O le atoanga le nā o le upo e tupunga mai lo ele ele o le motu sā. Whapela le whamatalanga. A mata mai a o le a le au ili ilina le lau te lenga o le tala ia malalatea. Malalatea o le tali o whepō. E yeilo na tua whawhine e sua whaiasina. Na usua tu iai le tui manua. Ia, o nālu leo le ali o malalatea. Se iasi ilo na tua whawhine i manua. O sila fia umane tala. I le whainga tā o pōpuanga na tua e manua ma o na tangata ina i whasio tia ai le tangata lea ua soli le ele sā. E fio i le tu manua. Peta iani. Le ai lama se vaenga o palo umana ma mea whaingata na tua le tui manua ma o na tangata ina i whano ai le ola o le tama. Le ai lama se mea na a whaina na manu malo i le li o malalatea. Ai oi. Whato i la luino. O le tūranga la le nā. E peina toe foli e loa la le manatu o tui manua. O le ai ai se isi vaenga e wha mausali ina a tili ai le matautia o lana pule ai mese o ele ele. A wā o le avale nāti mai e malana tea mai lungo le maunga. E whi ai umai o i ona lau. E le sao ai se tangata. A lewa ke ia kui mangua maong kanga vai aku. E aki a koa mai e malala ke ale ava maamo mai tai. Ona ie le on suinga. Iyo e matautia la le suinga na sui ai. Ma wa avea la le matautia o le suinga lea. Ma pe ua avea ma mea o se mea e laua lunga iei manatu o tangata o le nuu. O se mea e wha pele pele iai. O se mea iai lo lato manatu fo ilea e awane iai se tangata anga po se fia ula vale sao iai. Ona wha ingoa lo lea o le ele le na. O le ingoa o le ele i lunga o le maunga sa tu tō ai le amalea. E ingoa o sawa i aba. Awa avea ma mita mitanga fo i o tangata o le nuu ma ua wha upu ina i whapea o le tau wa lunga le o manua. Ia le e umiani tausanga mani asona. Tausi le leiai ma tausi wha tupua e tui manua ma o na tangata le fo i vaenga ma tautia o lona fo i tūlai mai. Ai ai ale manatu o tui manua. Ele si i o a i fonga a se iasi po a mai ale. Ia vaenga umana. Na whai mea alofa i le teine tua masanga i na ua suia a tole lo tole Tamaita'i o sina. I na ua tau mawhaitu manua mauna tangata e whasio tia lo na tua ngani a la tu sā matau tia. O le lana e whapea ngei le loko singa a e se maua kange. A e o ke alofa i lo kua ngange. O le ia wa ai maile li o tui manua i lo mama. A ua pi manatu ane fia whaali e lia lo na malosi ma le matautio ana pulenga. O ina lana li liwa le lo tosina. O le o toi fia whai tane i atu manua o mana o lo e toi fo. E pe o na maua i tala. E o oi mea tā ua o mea sina atu manua. Na fōhai uma. Le nae mawai e na fo i tu o le tua masanga le whare ula. Ia o le taita fola. Ia o na manatu leo tui manua. Se i asiasia i azi. Se i tangtanga i po whapei. A tonu pesa i masona manatu e toi fia tilo tilo i sianga pe o singa ua kewa. E pe o mea nana. Ia o na feo leo le li
i se sifo. Tali malo ai le maletoa. Ioe. Ia, e whaapea la le tala. Na matua i whaamalie ina le whenangalo tui manua. I le whaatamali i ma whaaloa longa umana ta pena e maletoa ma ona tangata i tuli matala. Ila nā se singa le nā. Mai pei ua toi whaamautu ina ai le mawhutanga ma le whainga ua lea. O le asola o le tau mawainga. Ia na whai e whaaloa longa. Telele vaenga o le tau mawhutanga na te pena. Ai mai se fo i la o whaaloa longa. Ia na tai sua. Ma o le ngō le ie na whai e le tō whā le tui manua. O lau o le suinga ulai whongaa. E pe o le ngō le nā o le tonga sa whai ngoina na tō whā i ia le sua tau mai vai ma le toa ma tui manua. O le lau o le suinga ulai whongaa. Ia na whai rolea o le tui manua. Wha mari e ina atola na whinangalo. Ma ua tupo ina whai laso. E malanga atuai le male toa i manua. Ia se toi so ta ia le whainga uo ma le vānu no folea whetau sia i whatupu. Ia na malanga lo leo o male toa i manua. A ua whai la le whatonunga a le tui manua i iona tangata. Tua i whai le leile talinga o lana uo. A tau ai tau nuu ia lana uo. Ma ai le tau o lungo manua e ati. O lona winga. O le ma fau ia tui manua. I le amala e ola i lunga e sawa i awa. Le ngō le whanua i lunga o le maunga. Ati mai le tau o lunga o manua. E tapati ai le awa whailoa i mala uo. I whapela e ei le isi whanua o reri. E tā ua o whangalele. O inae e whawhanga umai lafu manu whapele pele ale li ma tausi le lei ai. A wana malo e tali le temi ma le temi. Pela o inasa iela na pāmoa. Ian whatanu voi lea o na tangata. A maini mo le lei. Ia. Ua tino mai le whailoa inga. Ia na sui lo lea o le manato tui manua. Whai atu a male toa. O le a tā malanga i e whailo tā lofi le tai. Ia na holo lea. O inana urua i mauai le suafa ma le ingoa o le tai sama. Papela, na o manatua na o le taurua vai. O le whau ma le ipu, ai ngalo le tānoa. E se mamanua le lau tā mūna ta whea ane. Ia na po ane lea ai paruai le alofia o tamali. O inana mauai le tai sama. Ma le ingoa o le tonga le maletoa. Ai pe o opuna na tupunga mai le mafutanga le na. Ona o le atinga waati mai le ava. E whai le iai le whailoa inga ma le ava whailoa i. O le mafutanga tamali i tupo le atunu. O mafuai la o na ngangana ma la unga whaafutai le male toa upu lai. O upo le la unga male toa. Ina o le atau mawai. O na ufoi. Ia. E te le anisi upo le whaafutaia le male toa. Pie masani ai fo inisi o tula toa. Ia ua malie lau talo sa tū le fusiloa. Ua malie lau wia sa taa i le vau maoa. Ua malie lau manu sa i le masololoa. Ua malie lau manu sa taa i le vau maoa. O le au foi mo le malie o loto. I lau fa. A o isi lau. O lau pule whaaloalo. O lea lava ua peia le tau alunga o manua. Onga o le ama lea. E ama sa wha me melo i aile tui manua ma ona tangata sa tā ua o le tau alunga o manua. O le ama e whainga tā.
Upu aftaila na le li o sunga le maletoa. Le lama ua peia le taualunga o manua. Ua o ia fo i le vao o i whangalele. Ona o lau wha alo alo. Malo manatu i le taha maftanga. Punga. Mawalunga upu o wha tau mawaenga. Ma ina fo i la. E fo i le maletoa. Ai wha pēr atu le tui manua i ona tangata. Se ele ki o a maka ukiaka ngā kaurengu ulea. Langa e o ilo la tuari. I se vai pia ngai loa mai male ko le ngā ki mai le apa. Male ingoa o na tātou awa e pia vea matau a lunga o na tātou anu. E wha pia fwoi moa ia sa kari ele sua. Upura nā o lo wha o ngā pia e tū la whale. E momoli e lea ngā ngā whaafitai. Peo o se whati nonga o se oni manatu o se mea le lei sa tupu. Ioi. Tūlanga lana e ai pe ona e whaafofonga mai i le whaonga aina o manatu e lua. Ia ona o nisi fo e ao tūla toa o lo tātua tunu. Ia malalatu sa ili fo i mea na tupu ana mua. Le nāla e maua mai eila le whaamantalanga le nā o le mea na tupu ia mua mua ni ua. Ua moe umi. Ia. Le ngai ke iangi. Ia sa whawha i le ia kai māma ki ra whainga ai si o mamaka maka i langa koko e. Ia le nā ua le fia ma ua mā. Ia oso whaakūlo anga i lunga. Ia la vela veia le koko e i le kumukumu o le whale. Ia le nala e maua i fwoi nā le upu le nā. Ua peia le tau walunga ua manua. Ma whai lao na o tātou whaanga ina. Pe a o tātou wha lalo lalo. A vese wha to senga. O se wha malie ina o se i tū ua ngau le malie o na ua o tātou se ma anga sala i lo tātou wāno nofo. Ia ona wha ngā lolea. Ai le o le ola, o le ua. Ua peia le tau walunga ua manua. Ona ua a i tui le nei tū. Ua o mātou a leu. Ua o mātou tavale. Tovale. Ua o mātou to ese i lo tātou maafutanga. Ia, wha mangalo mai mātou. Se mafu anga fo ua peia ai le tau peia ai le tau walunga ua manua ai le nai tū. Ia, ono se anga sala i le nei tū. O le whaonga ina le nā. Ai a awela i se tū e lele. Ia. Taimi o tau māmaenga. Se loto ua tumu i le malie. Ia. Ona whapenano le upu. O le au mātou foi. Ma le malie a tō toa o le anganga. Talu lau whaalo alo ma lau pule ua tō te tele. Ia ua le masino ai o le a. Foi le nei tū ma le mama ua lomi ma le waa ua ngoto i au whaalo longa. E lava ua pe ia le tau alunga o manua i lo whaalo alo. Ia ma ua o ia foi le mao i whangalele. Ai pe la o a tātou manatu ia i le whaonga aina i nei aso. E pe ua a whaatatau anga i maliu. Ioi. Maliu lo se isi. Ia upu e a veisi. O le ua pe ia le tau alunga o manua. Ia a whai foi o le nā. Ua te tau foi. Ai pule ale tangata e lana whaonga aina. Ona o le soifua ma le ola o le ua maliu. O se mea e māua lunga tele le tangata. Ioi. Le anga foi e leo se ola e mawhai ona o tātou atu le teri po le likasto. E whaatau mai ai. E le ai o le mana waola na mana waina e le atua i le tangata. Iona ponga isu. Na mafua iona o tātou ola. Na lana mea o le a le laua lunga i o tātou man. E puki le kanga kailonga ola. Le anga e tasi la mo le ola. A maula pa. O le tūlanga ale na iai. Ia. O le alwhanu tele i tūlanga o le tātou. Upu ia tātou Fatalanoaga i le tātou pukalai me o le sa A Le Fai'oa. Ia i se taimi o mua ai. Tātou pēna ia tātou pese ia. Ia a wafo le ni taimi o le tātou maftanga.
manua e tau tino mai. O le Afiaoa e whai mo tofi ai le Awhaina. Te wane lo manatu. E o isa isi aso. E tasi ai ue mau. Ai mau te ana e noa, ia e alo whaamahoni. Se manua e tau tino mai, o le Afiaoa e whai mo tofi a le Awhaina. Te wane lo manatu, e o isa isi aso, e tasi ai ui mau. E o isa isi aso, e tasi ai ui mau. E o isa isi aso, e tasi ai ui mau. Ia, o lo mori atu pea wala u tau fita whafonga. Ia pespesenga fo ia uwhai pesu i filoi. Ia e whanofo ngō fia tili nai pea o tātou langona ma manatu a o tātou iai le nei aso. Ia le ngata ia te utau i Samoa, New Zealand, Australia. Ia a o tau whaataritali ai le resurrection, po le toitu manu malo mai o le tātou li whaola. Ia o le whato a mātou iai le vai tau, o le whato a umaona fuli ane le maa fo i lea e le ngutu o le tunga mau po le papa fo ina, le tunga mau na foa i le papa. Ia na lango mau ai lo tātou li whaola i le te mina mariwai. Awa oi tūla nei, o le tapua inga whaiutai ai a mataina i le ono. E peo inana ve vesi e lau so o ia herota. Si whanoi tuane i lalo le tino maliu o tātua li whaola. Si ave tanumia, ia ona o anga tū maanga a iutaia e fua i la latu sapati. Ioe. Le alai wha malu le au so. Ma i lātou na pipi i o lātou loto ia Yesu i la lātou mafutanga i le tolu tausanga. I le tausinga o le sapati le whaiutaia. Ia ai te lea lona o onga whakerisiano ina ua toi tū Yesu. Ma ta lepe a toa ai e lea mahenga o le whaanotanga le atua. Le sapati whaiutaia. Roso matasi minute te aine le tūlai ono. Fo i mai lai le tātou upolo tātou whituwha i ainei. Awa a whai o le tāofi leo o tātou tangata Samoa o tātou whaonga ina ai ua peia le taualunga o manua ma ua o ia le vao i whangalele o no se tūlanga whanonoa. Ia ele ia se ma whai ono to e suia me ua whata oto. Ai peia o le mata watu i winga o tala, tu talinga, tu ngutu, whaamaumawina i tusi, ale atula toa o lo tātou tunu na mawhai o na o lātou wawawina tala ia. E pia tangia mai ai.
o se upu ma se tanoa whaalele mo mori e le anganga whaafitai o le susunga i le male toa. Ona o le tali malo o le tui manua i le la mafutanga. Ia, o le ata o toala i le finangalo o le tangata ia. Po ngā whea e le mga vaina te uia. E ala i le upu lea po le anganga whaafitai ia po le ave fo i o se tūlanga i se winga wha mawhanwhana i le vaenga ua ta oto i nei le wha winga i no upu. Ai mole nei ala vai aso. Ma tūlanga ua iai. Ia la tātou parewhenga iai ma lo tātou wali i whaola. E ma whai fo i lao no tātou li liwina i se tū whapena. Talo whai. O le ua peia le tau walunga o manua i le tō whā le atua. Ma ua o ia le vao i whangalele ina ua maliu lo nalo ke riso. E ma whai fo i lao no tātou. Ina nei whapeane seisi. A wore e maia mea whaarikingo ma upunga e so e mea ai si kula whale whaapispisi ai fua le soi fua le ele lea o lo tātou li whaola. Ai a whapea o upua ia na whawhatu e o tātou tua a maua mai le tō Faamanino ma le mamau lo loto le tō wha le ma le toa e momoli eilo na nganga whaafitai ila na uo tui manu. O le loto whaafetai o sea. O le loto ua tumu i le malie, ma le whaamalie ina. E mai ngā whea. E le apulea oi lau whaaliunga. Tūlanga ia. Pei foi lao no tātou māua i lungo le Facebook. Se isi foi tau mawhainga se tangata o lo tātou atunu. E whaali mai ai le lei o lana o lana tāleni o le marivaliata, le art. Le nae e whaali mai ai lana ngā luenga sa whai. O Yesu Keriso i le tau mai ai lunga o le sa tauro. Ai kāre pe a Yesu. Ioi. Ia o ta whai tau atu la i la ngona ma manatu o le to tele o le tātou tunu. I le fia i le tau mawhai ngā lea tangata ua nofo ma whaasonga i miki mai Yesu lai kau sākou. Ia marivaenga fo i leo lo tau mawhai atu le tātou porkalame ina ia mai ala ngā upu ia lo tātou atunu. E tātou te mā whauwhauina ai i tūlanga whapena ai lo tātou parewhenga i mani atua molo nālo na maliu mo i tātou. Ioi. A tātou a vea ala i le tū wha noa e a vea i wha mā whanwhananga. Ia o le nā e peo na outau tala i nātu. Ai a vea ala i le tū wha awhitai. E mwhai wha o nau tātou wha awhitai le atua i le mea le nā. E whaapea o le alo o le atua. E le se le whaapele i so nātali i po so nālo. Ioi. A o tātou mai whau lo tātou i tū whaaletino. E kaupule mai loa ngisi i se mea matautia e aila vea mai e so tātali ma so tā whawhine. E makua i o ka kūma alosi a ka kekeke e. E sea. Nanga o au o mātua whanau. Ai pita i ane lava le atua. O ia le vau i aro nalo. O se mea maua lunga i lana tō whā. O lona winga. O le pera nise o le langi ma le lano langi. O se mea laua lunga i le manatu wha le langi. I le fio anga wha atua o le atua. A whai lao lea. Wha whetai le atua.
Wa ele no mauaina, no mauina lo walo. Ioi. O le tau walunga lea o le langi. Wa e a maia lava. Wa o ia foi le vao o le langi ma le larula. E le whainga tauranga na maliwa ilo walo muang sala tangata. E alena. E le tau o ia upo le tatu o tunu. O te langona e sili Faafiaku le anga i rolo songa i miki le nga kai. I le tino pa ia o lo tatu o tunu. Na vali vali ai lona tino. Faasa tauro mai. Ma nei ala ngā lue ngā sia tangata. Wa ilo ai le ata mai e i le fwoi tāleni. Ia o langona na. Le anga o le ngā lue ngā e mo ia ina ua toi liu liu ia i le tō whā e ka le sia i le ni wai tau. E le anga sa faasa ina mua e ka le sia. E le talia ai tā ngā te tau. Ono tūla fono na e sa le Faamanuia tu. Are ua ave le kankare. E moni ala ua li liu ina ua toi ilo lo loto. Ba ai mamao le pa io lau whainga ruenga ma e kare sia. Ilo winga o le ia mare manatu lau walunga sai misionari il tūlanga. Pesa o la tu whalili ua i whapena ia tūla fono ia. Ia e mangingo nge inga ua maua na mana manga. Le i o lisi lea tū ma le anga na tau mawhai. Missionary te tina ese mano tātou atunu. Wha lea o ngā ina. Aisea, le anga whai maile tala tonunga lo tātou atunu. Pau wā lea o rea ngangu. E ka kala i le whenga inga. Ari kenge marongkua ngangi. Nale winga o le me te tala i le whenga inga. O le tūlanga ma le whatino ina o le o whaiva o sua ma le whale lua o le ainga Suasua. E umarona tā le pea. Whata ele ma fofo ilo. Ele fofo voi lana ngale pe o fofo ngor ka ko mo kua ula. Ia pol tangata ua maua i le oso whapungi moa. Ia pe fofo i lau makalafi o ka ua mai eiku. Nei o le upo e whao ngā o le fo. Na le lua me te tusi wha o fo. O le fo lale na e o omi. E o omi le tino o le tangata le na tae le pea. E mafua o na o omi. E a sau i whafole vavale le nā awane nofo i tono le tino. A wā a le leo na fō ese le sua le nā. Ai mau pei te tonu. O i ngai mafua i unga kupule wha makapo. Ma papala i le pea le tangata le tā. Ai whai mai la o tangata e fōa le pea lea pea umao na tāse vaenga o tāanga i lea so mone aso. O le tua whawhine o le tangata le tāla na pea. O inala i le tatanunga le nā. Pau wā leo le tūma le anga Samoa e te tala i le whenga inga. A le tua whawhine malona tuangane malona tua whawhine. Kilo kura o misionga la e le whapopau la le mela. O inala na mafua e ona ili tata missionary. I lea anga nuu whaatino alo tātou. Na mafua ila ona o la tu whasaa. Ai ona o le whewhewhi o nei missionary i talito nunga alo tātou tunu ina ona po. Na mafua ai ona me iane anga i tula fono le tuspai. E sār whaamaringkoko. Pesa longo le ei lai. Ma le o ai se ngau le malie po se ita i loto le atunu. Ilo la tuanga nuu le ua tape missionary. Ai le mawhaia i nā ona tā hofi. Ia tūlanga e pe o na iai. Le na nau pea o le tau le Samoa. E whaatino le tūle mareanga. Ia le ala o mwhainga sui. O le toi fōa e le tua whawhine. Ia ua fōa e kama whainga rue ngā sua. Tūlanga na e pe o na iai le wha ngā solonga menga o le taimi ma le taimi. I ta penanga o mea ia alo tātua tunu. Ma le whaatino ina o tū ma malu maana nganuu e vea maana mesina. Ina.
tātou mawhauwhaua la ele nei vai tau ma ro tātou iai I taimi whaatūranga ina o le au kerisiano e mawhauwhau lo loto ai I le lofa o le atua e ala mai a keriso marona maliu. Io no tātou manatu lo le e tātou upuna. Ai mise o tātou lama loto tātou te whaalo alongi ai. Ia le whaonga ina o mea lo tātou o tunu. E tau whaatusa I le pa ia o le atua mana mea mamalu. A waa tātou ane a iai. O mea fo ia na tofia I le atua lo tātou o tunu. O ana mea lofa ia na Faamanuia ina I lo tātou o tunu. E ala I le mawhauwhau lo loto o tātou tua a na whawhaua ma whaatino ia mea. Ia ua mawhta mai Andrew Sua, ia wa pefol Tamaita'i alosa, o Nora Swalka, e whaafeiloa ia tufo ia wharaniko fia puleniko, ia, e te nane fo ia le Tamaita'i a ainga, ia ohana a ainga semi, Malo lava le soifua Manuia, Manuia le eseta, ia masalo o taunu Manuia atu le whainga malanga, ia, Malo lava whaaftai le whaatasi mai, ale ua te lua sifulu ma le fitu minute o na tāle o le tūlai fitu, ia pia o na longo pui ali na atu loto pa ia maloto malutale tūlai fitu, ia o na mawalole le whelo inga malutatu Tamaita'i Palemia, ia awala o tau whaafanga mai. Ia e tātu wena I peseia, ia awa lautou fita whaafongfonga sama. Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yamalmako ay nga ako umalama. The children are crying, Moana. Don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My English is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the Faatalanoaga. Moana, Moana, the children are crying. Moana,
anga to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you, younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you, younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Io pese atu pea le liu whanana Jerome Gray mo pa ia foi o le tātua tunu o mafta mai i le whawawina pea o le tautua no whanaware se o sifonga le tai au fau ia i le nei aso o tātua whenga iai ia mo le whamanatuina o le aso maliu o le tātua li o Yesu tu le mele tātua temi to lus fun mal tolu minute o na tāne o le tūlai fitu tāle tūlai fitu ia ona le liu foi neo tātou whasalalaunga ia i so ta ia ma no tātou Tamaita'i Palemia i Samoa e moni si fo io ta upai hao na o tātou Fatalanoaga i le nia so ai ia te ulama le ama tele te tawai mi ngau fo i se manatu e fautua ina ai le pa io le atunu ina ia whaorolo ma au pea so tō whinangalo. E le tū ia lo tō sau noa mai, e alai le omi mai o tō whinangalo e alai le comment. Ia e ono tātou atunuu, o se atunuu e maua lunga tele i lona whinangalo na whaaro alo. O le tū ale ma le anga e laua lunga pea mai wha maua lunga i lo tātou atunuu. I so se atunuu lama o le larolang nei. E moni lama e soifua i fo nisi tangata o le larolang nei i le tūlanga le nā. Ai mati e a ma laua lunga i le whatino ino o le whaaloalo a tātou Samoa. Whaololo ma au atuai la ina ia tautua nā mai tātou o tātou whinangalo marangangana e whaalia. Ia maila mai le ngangana whaakeusiano. Ia ole nei fo i aso e whailoa e mai le tātou Tamaita'i Palemia. Ia ole aso na maliu wai le alo le atua mo i tātou umalapa. Ai a whailava e ono whaafonga mai se isi e na te le langolango ina ia le whainga Malo fo ia le Tamaita'i Palemia. Ia e le i sa ele au nanga le sifonga le tai fau ona whaatonu lautou pa ia ma lautou mamalu. Ai o se vaenga la mai te tau ia ona o tātou tau pa ia ina le whinangalo le tua e ala i o tātou o langa ma o tātou wanga e whaari. Ia ona whautua atua i lea whapea. E le leilo tala au ma aise isi ala leo kia nga i eilau TV e mai e whaafonga iai. Le anga ore mea monia e pe o nā au hina i tātou. E le taitai pāleni ia o onga whaakeusiano lo whaapea mai e te alofa i le tua. Ai e ino i lo uso. Whaapea la sa e a mi o le lei lava ma e whaaololo ma au ma tu watu lo whinangalo atua. I le nei whaase furu aso atua o le whaamanatuina o le leni se i ho mai ina maliulo tātou whaolai de so. Ai o le a manunu lama le to au filo whinangalo ina ua e le fia pe a e whaafonga mai le nei talanoanga. Talo whai. Ia ua mafua lama ona o oi. O wei te tua ia se talanoanga al siufonga o le tai au fau ma le Tamaita'i Palemia. Le i te tau ao na e mafau fau lo loto.
whaatamai o tātou langona. Whapea ia, o le a avea ngi meo ke le fifia o te whalongolongo ia i meo le a toe mau ai lava la uosi o singa o le ni vai tau a tō le leni. E o whautuanga na, ai pule lava staff ne i le la olo na maa. Upo fo i wha ula tō pulanga, ia i tainani whio angana e peo na masani ai tātou. E pule ale ka malo makua i langa me whai, malona whina ngalo. Ia a ola mātou tiute la, mana mātou tofi. Ia i whautua whapea. Ia i fo se vaenga e te fia sau noa ai, ia, e tautua nā. Ia le muta anga me ngata mai ai lo tātou fia tau mawhai. Ai, mi tautua nā la tātou ngana. Whautuanga nā i le nganga whaaloalo. Ioi. Wa tau o manatu fo i e le isi upo alo tātou atunu e ngangana i pēr tula whale. O le upo e tutongo mai lau i le ele o le motu tele i sa la whai. Wani a vea ia sili ma vai a whai ma me mai ai mai o le tangaloa. Ina ua e le pūlea o la ngona mau manatu. A wale a vea lo wita. Ia malo le fia i le tūlanga ua. Ia i le whenga malo fo i o lo tātunu ui le nei vaitau. E me to e manunu i ale to awa ofi lo muri taima. Le to inanto lo loto i le tua i le nei vaitau o le leni. A whai sa e wha maoni tau sia lau wha laina. Ia po lau ana pongi i le nei fast food waso. Ia ala to e mau ala e ai le so. Whautuanga la lau tu ona. Ia sa ili se isi TV. Ia e mau ailo fia. Ia e soi atili ai. Ia e tenane elina. Ia pe tatasi nau pese lotu alu le YouTube. Ia e tai sina pese lotu. Ia na mau malo sia leo lau i. Ia po lau o loko. Ia pe pa uruange lau sala. Ia ona sili atu leo na tahua le na. Na ilolo o ma i e whaali lo le fifia. Ia ma e mai ai ni upu sili ona tau maula lui nai lo tangat ma lo tamadi yang. Ia ai tainani ai. O toi whaale tonu ai a lau parewhiangai ma le atua ili ni vai tau umina e wha maoni mai. Io e a whai e talia ra fautuanga. Ia vi ia le langi. Ia upu nā no tātua tunu. E sena mātango fio upu. Whawhatu e nei tua a. Io e. Ua mai vai o le tangaloa talu sili ma vai a whai. E se fwere matau tia ma le mānei o le nā tala. Io e. Ia. Mea na tutupu. E pe o lena māua tu se whina ngalo se tasi fo e o le tātou o mafuta. Ia o sau noa mai ai le upu lea o tala wha sau wari. Io e. Ai e pe au no ngangana ai se tasi o porkalame fo i ua whaisi lewa. O te le tā ua ai mo ulangolango ina le mau i whapea o tala uma mai le vavau o Samoa, mo meo whangongo. E le au te le langolango ina le mau le na. E anga e le o tala uma foi o ni tala whangongo. O tala o mea na tutupu. A tātou mawhauwhau lo loto foi lai e le tau a fianga ma le mawhutanga ma le toa ma lana ua o tui manua. Ia, whawhtai foi e le whianga whaatonu, songa ia tula epa. O ia whaamanatu mai ta ule vaenga muli a upu whaafetai ale ma le toa. Na ia tō ai se anganga tō, se manu tō iao. E leo se matu pala. Le nāla e o mai ai le so. Olo o laola pe ai
i manua se tasi fo i o ingoa. Suafa ia polo whaasoa. Polo whaasoa le suafa. Ona ua whaamaliaina le loto mo le fina ngalo le fionga ia le sunga i le maletoa. I le tali malo lana. Ia male fo isa ia lufi ina ia whaalolonga fo i matau mafa. Whaamaliaina ia le fina ngalo le sunga i le maletoa. I le polo whaasoa lo filima le leio tangata na ia whaasoa ina tau mafa. He o mai ai le so, o lo e manu a pea le nā suafa. Polo whaasoa. Ioe. Ia, a tātou manatu fo i lai me o lo tātou wa ai sifo ia. Ia o mea umai tupunga mai tala ia. Tūlanga lana e le au ai pea la ulangona e whapea. O tala uma o le vavau o le tātou tunu o ni whangongo. Le fo i e whaalia le te o nisi i le tū maleanga sa whatino e le fionga fo i le Tamaita'i. I lana malanga talwai nei na tū lau ele i lau ele manua. Ioe. Whai mai le manatu o nisi. Ua whata uwalea. Ua ta uwalea le Malo tuto tasi. I le tū maleanga. A le fionga i le tū Atua. Sa whatino i manua. I lana malanga le nā. E pe ona sila mio ma nino le sila whai tau. Ma le sila mai moa. Alo tātou atunu ui so se vai panua o le lalolangi. Na wā ai ma tilo le tū maleanga. Talo sia ia se isi lava o le social media. E Faatalanoaga mai le toe ina. Afioga i le Tamaita'i, Afioga i le tui Atua, tamasese efi. E se ia mai a tili ma whaamalamalama le mai lo na finangalo na mafu ai le atu maleanga. E maua ia tunu uma o le lalolangi. Tātou mata atu fo'i ina ua e pia o le luafe sifuluiva, luafe sifuluvalu po luafe sifuluiva. Ina ua tō ai tau nuu ia isi tangata o tribes ale atunu o Israel ua leva na whaau nuu ia atunu ese. Na whaatino i fo le tū mareanga lea. Na tuli oso i lalo tangata ma le valele. Tutulo i lau elele. Puno nau ifo songi lelele. Olo latu so tanga. Ole elele. Afat tau wha manino la se manatu vai o lau tō o na ile tūlanga leana. Whaatino i le fionga i le Tamaita'i. O so tanga o meo tupu. Ole atunu. Ioe. Ia la ua whaawinga se whaapea isi o le fefe o sikoi inga i. Aveina i la mutu fo'i o le motu. Ia mamanua tele. Ele te taua o na leanga o ulangona mo o manatu ia o te taumawhai o te talatanoa atuai. Ele e fua i mea sa tutupu. E fua fo'i i talaanga o mea na tutupu. Ma le vano no fua i o tupu. Ai lelei ale talo sia ia i se teimi. E iai se isi o social media al tātou tunu e alu lelei e whaafsanga i malto ina. E whesiri lelei ai. Io na manino ai lea o le au whai tio. O upuna na whai tio mai o ka uwalea Samoa i le whaavarivari ia. Ma upu le mi ngawa, ma upu e tatene tautala iai. Wala lafo i le nei tangata matua. Le ngata o le tangata o tau matua ina lona soifua.
ia a o tama a inga o le atunu. E ave i le whaamua, e ave i le whaaloalo. Ia ua le mingawa. Ono tala whea unga i roa lea o le upule nā i le whasalawhai. Ua mai vai o le tangaloa. Talu sili mawai whai. Ua le mangongi le leia la oea somaliu. Talulu le pule o lo loto. Ina ua umi o na nofo ai le ti apolo. Lau mua toa, ia o lo sa no mai whapea. Tau le sila fia o Manua e se mai a tutuila. Ia, whawhetai, o le ua manino atu e se Manua ma tutuila ina ua e sa no mai lau mua. Whawhekai whakoa uilongi ia le mea. E whatalo whatu fo ila lau mua toa i lo whatasi mai te nane fo i o sai lau muli pola, o sia tongiola, Malo la mo le soi Faamanuia. Whawhetai le whatasi mai le ngatai lea o itangia ia ma Tamaita'i a puava ad fosio ma non maranga Manuia puava. Ia, anga le leile tua ua leo ina lo luo soi fua i vaenga uma o na uia i whainga malanga. Ia, alo lo whatele atu si ufonga le tae o fau. Ia te oi ma si uso ia o hana. Ia, ina ua to ai tau nuu le whainga malanga. Le ua yelu, talo whalawa, Malo la ma le soi Faamanuia. Pe foi atalina muaina, o lo whatasi mai Manuia le seta ia te utou umalawa. Ia, i le tātou mawhtanga le Palemia sa A Le Fai'oa. O te ono minute o na tāne o le tūlai fitu. Ia, se pesele nei mo awa lo whātuai. Ia, i le whainga malanga o toe taunu Manuia i lau ele mawhanua. Ia, le Tamaita'i a ohana. Ia, i te nane fōi o le Tamaita'i a puava. Le pesele nei mo urua.
te alafani. Sana inalelei, oso ananofo, te alafani. Sana inalelei, oso ananofo, te alafani. Siu whanga mātanga whio le Palemia Express. E mo iau whātunga ua whaifoi sile ma lewa o tau māsani ai. Ia ai mātanga o whia lava. Tūranga o whawhiwhianga. Ia o le whaivālea o pespesenga. Ia e mese fo o le e mawhai e whātunga ia o na suia atoa langona o se tangata. Le lai mafua iao na o tātou whai matapa pe i pesenga. Ia fia maua i tātou suinga ia. O le utulai mai tu e tasi le minute manai se kone. Ia o na tālo le o le utulai fitu e pe o na whatulangaina. Ia e mafuta mai ai. Ia le ulua i Tamaita'i Palemia o lo tātou tunuu. Fionga i le sa whapito. Ia le fionga i a Fiame Naomi mata afa. Ia au afo i le nei Afiafi. Ia ma le tātou mafutanga i le au unanga ale si whanga o le tai whau. Le na utoi o nei se kone. Ia o na liliu o tulole ia i o le tātou Palemia. Ia e toi whaalua i nā ma toi whawhutu atu i o tau whinangala be o le fwoi ua mātau atu. Ia ua a mata fwoi o na ese mai le whati o nisi fwoi o whinangalo. Ia ai tātou ono sai. Pea o na a vinatu se vaivainga fwoi o le nei au unanga. Ia se whaale tonu lu whinangalo. Ia ele le ia le sa ili fia i seisi i tūrangi. Ia e toa maali ai ma tātou sanga vi i ai pēr lelo whau le atua e ala i le nei aso maliu tātou te iai. Tālo whātu le sunga i a pari ilupe o mafta mai te nane whai o mua kiwa. Ia Manuia le Setu tālo whalawa whaaftai le patasi mai. Ia o tūrangana e le mapulava le whaufotu atu. Ia po se si fwoi o fia whaali se finangalo. Ia a mai lava i le ngangana whaaloalo. Ia ma le ngangana e atangia ai. Ia olo o pūlea le leima to maali e lo finangalo e ala i le whanono manua tu le tu e Suasua. Ioe. Ai Manuia lau whaafonga mai Samoa. Ia. E tu sai fwoi o tūlanga e pe ona to whaina e luala leo si ufonga le tae whau. Ia e whailoa e ai lu tātou Taitai. Ia le Tamaita'i Palemia. Ia le lau mafuta mai fwoi a tau Palemia e le ngatai leo pene weta tanu wasa Manuia. Ia Malo lava le soifo Manuia. Manuia le seta i loto whatasi mai. Ia, whaaftai pene weta tu sai fwoi o le tūlanga e pe ona e sauno hai. Le ua tasil minute te ainele tūlai fitu. Ia o lo tau mwhaile tātou insinia. Ia e tau whaafsota i atu. Ia lo tātou Malo whaarongia fo i rinea Afiafi. Ia e tu sai o sota inga i le lunga o le penga te whailangi. Ia. Ona o tātou whailoa i lore ma le tātou Malo e pe ona. A to whaina ia ma whalau i loa atu fwoi. A walau tū no whtapoi mai. A o leo ua tawa tāta mai ua ngoto le lai ai mātou i nei California. O lo o malamalama pea. Ma vaia ia tawa tāta la fwoi o le la. Ia ua nga ia tua le whetū fwoi le pai lunu no whanga masani. Ia o na la lafo mai leo a tāta o le pong sama o le pōriuri. Ia mutai fo ia taurumanga o ngā luenga o le ni aso.
kolita ke ioane went, ia, lo mafuta mai me le pone, ia, whaafutai lava o le uwhailo mai ua te ale tisfon ma le lua ia i lātou. Ia, o le vaitau mafutanga o le ouli, ia, malo lava whaafutai kolita. Ia, Manuia tele le ni e seta, ia, ma le whianga iai, ma tiu te whai fo i o lo whianga iai. Ia, o tūlangana, o neo teititi a, o fo i te mi o whainga lotu i le ni e tunuu, ai mafuta mai loa ia se usole ia ai au olo se fulu sene manuao ia malo se fo manuia lona lange ma whaftai le mafuta mai ia le manatu olo o ori maria pea ia foi o le Afiafi ia tu sai o le tātou whenga i manene ia sa mariu ai au ia whaftai tele manuia le seta ia te oe mone tina o le ainga i tenane fo o le nofo alo lo tom fai pel tātou insinia le whianga te whatonu ia tau whaafso tai leina ia ona mawai lea o le tātou whelo inga fo i ma le tātou malo e peona te whaina e le nei aso ai e le leina tātou se tātou peselea ia se i tau tāli tali ai le so tai o leina ia ona whatino lo leo fuafuanga e pe ona whamoimoina. Atua le pa'ata oto I le tamaiti'i le mativa ae poto Sili atu ia I le tupu toia ina e mate atoe le wha'alogo Aua e le ika pea le te maua I me maua I sona ono Nao o mai na mane I buka e fu soto mama komoro Lelele moe pia ai Dai lo le moe ai jalafu Tupu ai no lo Kopone male atu male no po ai male fatu Manuia mai le alipina osina taa vale lava masi male motu Taua luna no ai le tali o Yesu Mato ama I le lotu Soyona yo ma kama ia katalo mada oinea ua temo Soya ete ona pa Setu ai no kokono Ese a tele ai auka a taua ibiso ua matina Elele na mata tuina lo ai pa ai no ise aso Ai na ise aso Ai na ise aso
O le whawhiwhianga le sunga ia suriveta. E pe ona mori ato wala o fita whawhongwhonga Samoa. Ia a o tālia i pēr le sota i mai o le whionga le Tamaita'i Palemia e pe ona tofa. Ia i se whailo inga fo i le nei Afiafi mo le tau wharewa le siu whonga le tai o fau. A o tālia pēr la ia tūlanga ia. Ai e pe o le isi vaenga o lo laua lunga i le tapisa le larulangi i le nitemi. O morianga fo i e tolu sifuru ma le wha. Le fato a dismiss neza i le whaamasinonga o se tasi fo o former president le nei atunu e pe ona sila fia. Ua malomaloa fo i tu e fia o le larulangi televise. E me se folo pena te whailangi. E to tele tangata Samoa i le nei atunu. La tu te le langolangoina le peristene lea. Le fo ilana tautalangia fo i se tasi o porkalame o le ni o unanga le te meo mamai. Ia mawhaalia ai is the first former president ua. Tupoi me whapea. Talu o na mawhai o na tu whaatasia se tete i lalo se pūlenga se tasi le ni atunu. O le ulua i tangata lea sa tula i mai e whai ma president o le ni atunu o lo tutuli loa pea ia mea. Mai ui a lai na ua solo ia le tolu sifuru whao mōrianga ia na umatu nei. E tu sai o tūlanga mei e peina whaamasino ina ai lona tu ina i tu tonu o whaamatalanga le moni e winga i lana pisinisi. Ia te nane fwoi o winga whaalatua ma Tamaita'i tali tane vai ane le whaafonga. Ia ele mutai i. Ele mutai i le tama whai fwoi. A mesa le stete le o New York. Ai mana tua fwoi. O le home state le al to ina le. Ai makua le lango inga e on kangaka. Lua pa lota ele malo Donald Trump i tutonu o New York. Le pa lota mua na tūla i mai e a vem prestene. E na le valu pasene o le whaitau afa. Ia leo mafuta mai ia. Ia. Alo ia lau tapo inga ma lau whaafonga anga Samoa. Ia o miwa mafuta mai ia. Le tātou Malo. Ia. Ia liwa tila ia tātou manga. Ia. Le nganga whaaloalo le si whonga le tai o fau. Ia whaafeilo ia tuai le mi ngao lava. I lau fionga i le Tamaita'i Palemia. Lau fionga Fiame Naomi ma tā awha. Tā lofa lava Manuia le Setu. Ia, tarafa Suasua, Malo Suasua, Manuia foi le Setu. Ia wal na ua aso maliu o tau, a lewa mai atu mātou wana nafi. Wela ngona. Lei, lewa unmute. E leo langona atu. Lau si ufonga. Lau fionga le Palemia. Mole lau. Yes. Ia. Lava mai pēr le on sai. Tātou atunu. Ia se i. Tu mo peona. Whale tonu mai lo si ufonga. Lau fionga. Hello. Hello. On low volume. Ia, ole lo le atu i nei
Otu, o le vaenga le. Se kamo mai ya. Le ai kama ya ruta. Hello. Present settings. Talofa. Camera standard Microsoft front audio. Test. Hello, hello. Le ulangona tulapa. Hello. Tarofa. Tarofa. Hello. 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 Io e le una mātou Fiame. Ia, na papale mai pea le whawhanga anga le tātou tunu o lo o tau mawhaila mai sa ili le mai liu lea e le umwhai e ona maua atu e maua i nei ia na si ufonga fo ima saunu anga le whianga le Tamaita'i Palemia. Hello. Testing. Hello. E maua mai ia. Hello. Leo, na uwhianga. O le ngona mai. Ia e tau O le ngona mai. ia o leo peua langona atu e pi mamau. E pe mamau. Yeah.
E ala lea. Hello. O e langona mai. A le whaimika kala pila monga le Palemia e leo. O e langona mai a ui le mele. Ai nenga te ka monga ta o. Ti penga koe exit te koe. Le whai an so tai tātou lau whionga. Ia. Po e maua mai a no leo Faamanuia. O whionga le Palemia. Ia. Faamanuia atu le pai o le tātou o whawhongwhonga i ni aso. O le ai e ki lia le lei atu ia ma mea whainga ruenga fo i nei. E pauale me le o langona e maua ia. Le saunoa mai fo i mon si ufonga o le whionga le Tamaita'i Palemia. Ia. Ele o manino fo i la po le ale tūlanga ua. Ma fuai o no tō maua le si ufonga le whionga le Tamaita'i Palemia ele o maua i mine e maua. Talo whai lau whionga po e maua mai lu leo. Tarofa, o e langona mai. O e langona mai. Ia. O leo ua mawhai ona langona atua e pi te leo e si ufonga la ititi mai te leo la ititi. O. Ia,
O le whawhaonga lau telefoni, o le sa whaonga mua le laptop. Ia. O le mau atu fo o lo manino le whaafonga mai le tunu. Ia. Ai. Eoi. Ia manatu o paua o meua a mai fo le tua e o se tauranga le ni taimi. E whaaftai o le ua. Tau ma whaila mai ki I lunga ina ia manino le atu lau saunga mai. Ia e toi whaafeilua ia tu le ngang whaalalo. Whaatalo whaatu lau Afioga. Malo le soifua Manuia fo le seta ile. Whianga iei ma. Lau Afioga ma pa ia fo le tatu atunu. Talo whalapa. Talofa, malo le soifua malalangi mama, o mātou le ua te atua na nafi le mātou aso maliu. Ia, au te loa o tau le ua o ia ile aso, ia Manuia le seta, ia mo le tātou wainga ile au nanga, ia ai mai se foi le whaafonga mai le tunu o lo whapena na film papa au ile malo tele o Amerika. Malo le tanoa fo I whaafeilua I awale pa I o le whaafonga anga le tātou tunu I lau Afioga. Ia e le mawhai ona no mawina fo I teimi tahua o lau Afioga. Ia le fo e mai tau atu I le maua le le maai. Ia tonu ai ase vevela o tātou le ni aso. Ia po le umi o tau mawhai I so tai. Ia pe monu le tilo atu. Ia o le mesidiale maua sina o leu telangona le leia tu lava o Suasua. Ia o fai po si Naomi e le imwhai ona maua sa tātou Faatalanoaga. Ia o whaapso tai mai foi ia tuila epa ia pol tātou au nanga foi o le tio i o umanatu. O le lei foi o le fai aso Malo lo e maua le le taimi e fai ese tātou tala. Moni lei ua mai se unga. Ia ai sa ia le manatu foi o le ni ala leo. Ia mātou te tapu ai mamau atu. Ia ona ua e se foi teimi sa fai e mau tātou whailua ai. Ia ai talu nau tūtula I mai le ta inga fo o le tātou Malo. Ia pe o le mafuanga le nao le o le manatu Ia tu le epa le whaatono le ni au nanga. Sa ili maali atu se ma ua manoa mamau atu I nei. Ia whaaftai o le ua te tala ia senga ia. A manoa. Ia pe o nei sa unoa. Amataia se matala lau Afioga Tamaita'i Palemia. Wa mai lo soifua. Wai pi se I e maua atu e mātou I nei. Na e whaona tia amato ai tau nuu I Samoa ina ua mai a foia. Su enga li I fo mai I lo whaatawhanga ngase. Ia so atu ia mau malanga sa putu ia na e Afiafi solo ai. Ai e pi e matau atu ia se fai se saunuanga po Manuia le lei a lau Afioga. Ia whaaftai lava. Ia o le whale tonu foi o ia vane foi o pona iwi lava o le mena o malanga I New Zealand o le meta o le sciatica foi le I lo utuanga vale. Ia nala sa mawai sef so swani o le taotonga e fai foi le I le disco le tua. Ia pe o le mele na o foi le sa tele foi malanga la tau sanga ia e whaafainga tala vai le awhaina o lo utuanga vale. Ia o Manuia ia tong fitinga fo mai. Ia na pauale me o le vai o le itule na no foi le o fai tau masina foi o whianga I ma le mo meo nerves foi le ua whaina no le tua. Ia pauale mea ia o le whale tonu ai o le whewa I matulanga whapena o te malo si lava mai ia o le na foi me o le whale tonu o le whewa. Ia telefoi a wala e fsosoni ai ia o to ia
O nai wheelchair matulanga whapena. Ia ai whangasolo an por kalame o nai tau na whangasolo ai leo te manuia whaftai tele lava. Malo whaftai tūlanga e pe o nei saunua. Ia e moli mawina ai fo ia tūlanga fo i olu soifua malo loina. O ne me siri o na whaftaia o ne alofa o le atua. Ia le na ua taulu na whenangalo. Ia ma uto e whafo i sia le lau le lei whaftai. O le mahe ai o le usunga fono i lone tona, Peretania. Le foi lana mauana e toe a fea ia au se talia. Se i whai a se saunoanga, o se wala au lia whapitoa tai fau fo i o le atu nuu i la tato whenga malo longa, a tato whenga malo. Ia, po anis tūlanga o ia foi wheilo inga, pe o fia wheilo i mao le tai fau i le si foi tai fau i nei paia inga. Mana ngang whanua. Ioi, e pe o le nganga le na o le wala aulia o se malanga whaavao malo. Pe tonu e mantua o le sai e fo lo wala aulia whapena mai New Zealand le tausanga o mawai. Ia o le nganga lava fo ile ai mai se o le whainga malo a tātou e fo. Ia pe e le nganga i a tātou paanga e fia maua le awa noa e wala aulia mai e le Taitai. Ia e ui lava o le lava o lo whaauau i a tātou ngai o inga ma ngā luenga whai whaatasi ma tātou paanga e pe o le wala aulia o le Taitai. Ia o se awala fo ilea e amana ia i se no fo inga fo. Ia mamau aile awa noa ia wal tero teimi e whailoi Taitai. Ia pe whailoi minsta e tu whawhea ngai i matawhai o ese. E pe o awanoa i o malanga alo ia whaavao Malo. Ia e te lele awanoa e whailoi atua i Malo ia o mai eile walaulia. E le ngatala e foile i le vao Taitai, pe fo no tau sila i tari Malo le Afioga i le di Palemia. Whailoi e Taitai o le Palemene. Whailoi e masui whaipule o le Malo foilea. Ia e o lava i Taitai o le tua ngai. Wa o winga lava i whaavao Malo i le whemalanga ma le foile whaamasani. Mani. O le sa o foila o e su e le tūlanga e fau fo le whainga Malo a Australia ia. Ia Aotearoa. O le whaasolo fo ia e Australia ia lato wala aulia i si fo i Taitai o le Pasifika. Ia e fo le whaamoe o le fo ia mai le wala aulia mai Japani. Ia o Kolea. Ia o tūlanga masani ia e maise o le ulufale mai o le tātou fo i paia inga fōle ia i nei le whainga Malo. Ia o lo o fia whairo ai mai ia tātou paanga. Ia mai e matango fia fo ia wano e saunia i awala whapea o le manaia i o le mātou wasia singa i Australia. O le tele lava na autu i le lau mua i Canberra. Ia ma whairo ia i mai tūtino ese o le Malo. Ia ma whai e fo inisi o Faatalanoaga atonu satou maua. Fo ile sa whai lau lecture le mele ta o le Lowy Institute. Ia e awanua i fo i le lau tele o tangata Australia o atu fo i lato e whaalongolongo ia i mai se ia tangata e fo i le e ilo lato interest i le Pasifika. Ia ai ua maua i fo i la le awanua i whemalanga ai Australia o se atunu utele. Tele. Ia o le whaingo fie i o le matou whewa i le whaonga o le waalele o le Malo. Ia ua matou o ai lalo i saute i Tasmania. Ia i le meta o Hobart. Mai o le tūtaua i nasa ma waila wanoa i whailo ia i manisi o le atunu o lo ngā lurue whaavai taimi ai. Ia a o Tasmania le lato Palemene e whaile lato whainga whaamasanga twinning arrangement ma le tātou Palemene nei ia o le si mafuanga lana sa papenao na whea i a Hobart e whisotai fo i e le nā i tūtino wha ale Malo le Palemene a le fo i la ele i le vatere nei o na fo i mai e le malanga
a le fionga I le fonga fetalai manisi o sui o le Palemia sa whapena na malanga atu e whaatino fo I a whiasia sia inga masani le vao Palemia e lua. O le si tu matangofio le asesinga ele o stulanga whaale ba Malo sa mato ai le mele ta o Uluru e lunga I le tu matu o Australia le le maunga mumu lea o lona ingoa wha Betania o Ayers Rock. Ia o se nofuanga fo ilea o se nofuanga sa, it's a sacred site mo tangata apuliki. Ia sa fisiri mai lava ia te au ese mai mea whalamalo pe ese mea ese o te fia o iai. O le nala sa ave e lau talusanga o te fia o iai le nan nofuanga. Ia ai mai se po ese nofuanga o ave e le whata ua a tangata whaavai o Australia. Mai o le si tau mapenga tele le na lo whea ngai nei Malo Australia. Ina ia amana ia o lato tu la fono whaavai ia tangata a politi. E le ta ue lato o First Nation people, tangata mua sa no fo ia Australia. Ia o lato la I le tūlanga lea o le whaopopo I tonu o le lato tu la fono whaavai. Ia it's tauna lato whaatino se referendum. E abele sili I le atunu Atua. Pe lato te taria le tuuina I o le amana ia o tangata nei I tutono o le lato tu la fono whaavai. Mai o se mele na o lo ave ele wha a le Malo le nei fofo e Australia ia. Ia ona whai umai eile o le matou whainga malanga I Brisbane. O Brisbane la pe sa mawaile a wanoa mautitala noa I si whala poptonga ese mai lo le Malo. Ia o tangata whai pisinisi. Ia ma Lato University pe o le melna sa whatino I Brisbane. Ia ona matou tuwa ese mai e lo lea. Te langona o le matango fia o le malanga lea. Ua matou o atu lava I vaenga tu mo oti ese a mata lava I le Malo. Ia matou wheloa ia masui fo I o le tunu ia tatou Samoan community, Samoa le avano wheloa I Samoan community I Canberra. Sa pa mo e maua se whailua I Brisbane ai peitai ua le tala whea ngai le whetou le fuafuanga fo ia a tātou masutanga I Australia I Brisbane ia ua le maua le avanoa ia te manatu le uma I lava ia avanoa e asi atu ai ma maua fo se avanoa whailua ai mai latou ia o whalapotonga whapalemene, ia matou o atu whoilea I tangata whaipisinisi. Ia marisi vaenga tā ua lea o university. Ia e meise o awa noa fwoi mo tātou scholarship. Ia awala e mawhaion na whitu whae ai tātou university nei le Pasifika. Ia le tātou fwoi National University. Ia ma university SSA I Australia. Malo, whaftai. Tūlanga e peo na saunua e whaamanino ia vaenga umai tu sai o le mala au lia fo'i o le tātou whainga Malo e ana I lau Afioga. Ia ele ngata o le fo'i laua a matamea ia fo'i atunu u la lata atu ia I tātou I le Pasifika. Ia e whapea fo'i nisi atunu o loma ai se taimi o le lumana ia lātou fo'i fofuanga whapea Malo whaftai. Se whai asau saunuanga o lena maua atu I lau tau malanga I lalo I Tasimania. Sau tau whailoa I manisi fo'i o aloma whanau alo tātou atunu ui ngā ruenga whawaitemi. O le asa whina ngalo lau o whionga ina ua e whailoa I atu ia fo'i tangata o tātou atunu. Ese mai nei lo le community Samoa wa vea Australia mo lātou atunu. Ia taina ne fo o sau mātawina o lātou winga whaalia ina ua. O tau whailoa. Yeah. Ia se le tā ua le avanoa leo le whailoa ia tua I le au whainga luenga whaavai taimi a tonu o nā fo ia si le pia o lea olo oto sila le tātou Malo I Porkalame ia I tu e whaalelei a tili ai ia lea fo I Porkalame
Ia ai mai se fo'i o nidu I tau o lo o tūlai mai. Ia o le tūlanga la talano mo atu I le mele ua toe whai ele review o le Malo. Hoile o le mea moni lava ua amata na whaina ia tātou fo'i ngā luenga. Ona o le whaamawai e se atu o tangata e o I Porkalame nei. O le ua toe te tala ia tātou borders, ia ai o le vaenga leo o le tūrisi. Ua moli mawina le tere o le awhaina o le lava o le au whainga luenga ona ua to e se atu I Porkalame o ngā luenga whaavai taimi. Ia o le autua I o le Porkalame le I le amata mai o tangata le whainga luenga, le unemployed. Ia mai e anga I atu I ngā luenga whaafatoanga o le agriculture ma le horticulture I New Zealand Australia. Ua fasolo ua falau tele atu ia vaenga foile atu ma oti ua le ngata I whaifatoanga ma tūlanga whapena. Ua amatana tala I atu isi ngā luenga e peo ngā luenga whasimanu. Ua te tala atu I au nanga foile po le tausinga o tangata mātutua. Ia o le vaenga foile ka muta ma le au whauwhale. O le vai atu la, e pei ua vavele sosolo ma whaalau tele I le Porkalame. Ma e le o se mea autu le sa talanoina I le amatanga o le Porkalame le nei, o mea mua la na. O le melo na lua, e fo ia whale tonu I le tāpenanga atu I nei Samoa. I tonu o le matanga luenga le ngafa ma le foi le whaamau popoina o le foi Porkalame. I le tu o awala e whiri ai e tangata e anga e ngā luenga ia. Sa I se mea na tupu I le tausanga ua mawai pe sa tō maa ua mai. O le mea lava sa masani o na whai e apalai mai tangata online. Ia o na whapena leo na whaile screening o na wala aulia I leo tangata e o mai e whai alato interview. Ai o matau le iloa po le ale mea na tupu le mea lea ai le I Palemia le tatou whainga Malo. Ua ave ai le whaasalaunga whalau I tele e o mai umatangata e fia o I ngā luenga nei. O na maua mai lole na ua lolofi uma mai le laulangi o tangata. Ua ngai atu I le hall lea a le autalavo o le e whakasai monu. Ia ua tau malepe ai le whale. Ia ua tau mai ai nā. Foi lea e le lava tā pena le rei e le matanga luenga I le tu lea o le au ili lina o la tau e anga waa mo ngā luenga ia. O le sila I tu tele le na e le toe vai ei pe whape whea o na filifili ia tangata e o I ngā luenga ia. O le mele mai tawina. O au whai ngā luenga o lo I lalo o se whaamalu malunga a se nuu ia po se whaala po tonga foi e pūlea le rei e Manuia foi le whaanga solonga. A le mele na tupu foi lea ua tatala whala wa I tele e o mai lava tangata taitasi a palai mai. O inala na amata iloa o na maitawina. Le whale tonu I le tau nuu atu I Australia. O le foi la ua iei mea ua tutupu maaria I mai. O soli ngā tu la fono, o Afianga foi lea I Australia. E Afianga whatu la fono. Ia ma o le si foi tu ua ngai ane foi nisi o tātou foi tangata I Australia. A tonu lava pe o se anganga I Fesosoani. Ia au le mea moni. Foi lea o lea ua o ifo ua talanoa I tangata ia e o atu. Ma whape atu ia o inei e tu la fono. Foi lea o me tau leipa. Ma me whape nā o tau ai atatau ia o tau benefits ia. Ia au le mea lava ia o le Porkalame le nei. O le Porkalame whaabao Malo. Ia mai e iei au na whainga whaapitoa o lo whape nā o na whaatino ai.
Ia, tau whai ngofia mai New Zealand wa e tasiale pule ngā wau I New Zealand. Nai te sila fia o Australia o le lato federal system pei foi o Amerika. E tofu lava le stete ia mana ia foi tu la fono. Yeah. E foi la complexity so le nā mea I le whaatinoina o se porkalame e whai whaavao Malo. Ia ai whaatino I to tonu o stete ese o Australia. O le si foi li me ese New Zealand Australia. O le e tele mamau atu I Australia. Ma e te tau foi o ngā whatia foi lea I le tātou I tu. O lo lava foi se au whai ngā luenga e mawhai na tau avele ngā luenga foi lea o liaison officers. O tangata e mawhaina tapa mai iai a tātou tangata whai ngā luenga ini whaafita uli o lo iai. Ia e tele na ua atu langa whapena, au le tā ua o le mawhai o nā sia ia si vaenga le I Hobart, e to o luas fulwalu o tama uma, o le whatoa ngā apu. Mai o le lua I le o tausanga o wanga I atu iai ia le au whai ngā luenga. O le mela le mai tawina, e o le ali sa Tamaita'i ai le vaenga lea ma le foi sa whai masui e whai mai ei sa lato tala ma sa lato upu. O ia sa I le kulupu mua, ia o ia foi na toi whaamau pupoina ia le kulupu lona lua le ua iai nei. I le tu foi le o le lava, o le leo na whiriwhiri tangata. Lava tā pena ma whaamatala iai le mea lea e angai iai. Ia, o le mea lava ia, ai mai se ale taimi o le COVID, o le telei o le Suasua al porkalame lea mo tātou, mo nai o tātou ainga. Po i lea wa tāpunia le tele o tātou pisinisi ma ngā luenga. Ia, sa tari mai la le porkalame lea. Mo ainga, po i lea Suasua mai e tawala I lautou tangata na o I ngā luenga nei. Ia alo ia whapita uli ia e peona o talanoa atu mua. Ia, e lei foi se nganga o le Malo ia whapea e tau fia. Ai I le toe ilo ino le porkalame e te taulaman toe talanoa le whaatatianga o fuafuanga. Wai whai foi o le mana o Australia ia manu sila tangata whainga luenga. Ai aua foi lane ia whai nai le tūlanga o le atina e ma le tamau ainga o atunu uia e awina atu le au whainga luenga. Awa e le o iei foi lani si o le Atua ia Malo nei. E au fiai matatou, pe a whapea uo e Setu I o tātou tangata. Ia, o le Manuia o le mātou whenua inga masi vaenga le I Hobart. Ia, o le mea lava ia o le Faamalo si au mo I lātou. Ia, e whaingofia le apo le avanoa e o ai. A le mea moni lava, nā foi te sila fia o e su I nā foi atunu. Ia, o le tupe a mea uma, ma le taimi. Ia, o I tu ainga ngā luenga foi ia, o I tu ainga mamafa a foi lea. Ia, malesi mea foi lea o le wanga I atu I le tau malulu. Ia, se lava le ngalue o tātou ia le tau mawhanawhana. Ia, ai anga I atu roi le tau malulu. Ia, o isi foi tu ia e aona sauniuni le ia lava o lātou lava, ia lātou malama lātou I winga foi o le tau malulu ia. O e tele a mea I le fesuia inga lea o atu I lātou. E maari e lava I le mātou whenua inga. E ma le talanoa mai foi a sitama le Tamaita'i. E se le mamawhai a lātou le tau aveina o le tau le leia o le ingoa o le atunu. Ia, no manatu a lea, talo whai. Foi lea, o le tū lea e maitawina, foi lea tangata e ona ngā luenga I o. E se le lato fia tangata I au whenga luenga mai Samoa. Ona I ei le tūlanga lea o le pūlea le lei. Mai e watu lava o lo ia lato Tamaita'i. E mawhai ona whapena ona lato foi lea whaamau popoa ia le au whenga luenga. Ia,
ole tu taua la matou vai atu foi. Ia foi le o taua foi ala tou le o atu le asiasinga. Foi le la tou te sila fia ai foi. Le ai e taua foi le malo ma ola upu no fai ai. Te ua pu mo o sa la tou vai i le o e fai ngaruenga. Pape ia e o fai ngaruenga mo mai matou tupe matou ainga. Yeah. Ala la o fai atu ai vai o tou. Pala wai tele la tou vai. Mai le la uta ua tua. Ina te ua pu mo o ia la tou vai. Ai ese le tele o le tou saole i le awina atu tupe. Pe awina atu ala o tou tupe i tou ainga. Ai avea i whainga o pe whaatawa inga matulanga whapena ma la fonga e maua mai ale malo o le Fai'oa i le tupe i te tono o le tunu. Ma fesoso ani ai i le tamau ainga lau tele. E le o se mea whaatawa ala le ia lau tou sao le whai. Ia na pawale si tu foi le o tu alalo. Ia o ngalo la tou tau tinga. O tupe maua. Ina ia whaia se la tou whainga e toi whainga duenga ia la tou tupe i te tonu ainga. E whaatupu ai foi le tupe o ana ia la tou pisinisi e mawhai o na whai o atinae. Ia o le whaalilinga lava o whale matulanga whapena e taua. Ai te tau foi o na whai pe polale tu e mawhai aina whainga duenga ina la tou tupe. E whanau mai ei pea i le lumanai. Ia se ala Manuia mo la tou ainga. Ia, Malaysia pe au. Toi foi mai le tunu. E le ai lava nisi e whaamoemoe i ai le atina e o le atunu. E whaamoemoe lava i o tātou tangata anu. Malo. Mātango fie ia tūlanga e peona e tanoa na o whionga le Palemia e tusai o. Ia foi vaenga i na i o tātou tangata ngā lulu i na foi atunu, whaafitai. E peo lesi vaenga na tau ua ma tau fesili ai i lo fina ngalo sa whaalia lau whionga le Tamaita'i Palemia i lau tau maafutanga ma le au tustala foi o le tātou atunu. E peo le vāle o tātou tangata ngai i whafo, e peo New Zealand ma Australia. Pi tau fōringa i le mātau atu fo i lea i se whaalongo whaale Atua. Peo lo i le winga na o Australia ma New Zealand i le ami o tonu ai le tātou i le whaupunga lea o le whainga ainga. Pe e iaine vaonga tā ai le whaamamuru le atu o le o singa o le whainga ainga. Ia, i o tātou tangata pe a tālo sanga atu i awanua no nofo ai atunu i o New Zealand ma Australia. Se toi whaamanino ale mai sua le tu sai lo finangalo no whionga il Palemia. Ia, tatia ia le tūlanga o le nofo, po le nofo mau. Po le avea hoilea ma permanent resident. I le tūlanga le o le whawhaingo fie na Fai'oa i atu Fai'oa i mai. Hoilea ia awa e whai mawhataitainga o mai tangata i Samoa. E mawhaina no nofo i nei mo le iwa sifulu aso. Ia, po amea e o mai whai. Ai foilea o nai e le avanua o le tolu masina. Foilea e le Naomi ai se visa. Ai a whapelo e fia o mai e whaine la to pisinisi pe o anisi mea e foile e more permanent ia ona ese lole o le visa e whaiai. O le nofo mau ma le tūlanga whapena i lo mana tu e foi o citizeni po le permanent resident. That's a different issue. A le mea lava lea o le whawhaingo fia o na malanga atu. O te ilola. E se le whaingo fia na malanga atu i New Zealand, ma Australia, i tangata Amerika, o tangata Britania, o isi atunu. Ai a o mai loa i le tūlangi lava o tātou i le Pasifika. E mo mia uma visa e o ai. E peila o le mele tau a matatu i ai. E se le naunau mai ia o atu o tātou ka tangata whainga luenga. Whawai taimi. Ai le tatala mai a le avanua e pei o isi atunu. E tau whaingo fia i le Fai'oa i atu ma le Fai'oa i mai. O le la whapea e eise la ngona foilea a tatala mai loa e mwhaina Fai'oa i atu foilea
pe visa free. For ngale just for ile mo asiasinga ma aso malolo. For ile tu sa pape ma ia o tu manele Pasifika no foi New Zealand Australia. Ale Italia tu le ai ele olena ole ma te fie ma tu ma te no foi nei. Ai ia fai ngofie le ma tu feo ia pe ma te o tu fai ne ma tu pisinisi pe ma te o tu ma ta fao pe ma te o tu ma te asi foi le io ma tu ainga. E te tau ona mai le ava noa foi le tutusa pe o isi foi malo ia le fa fai ngofie ona ulu fale. Ai o le lava au mai lava le toa le ia tatou ia e tau apalai lava visa o ai a tupuni maliu ia o tau mawhai atu e whai o isi taimi o mawhai o isi taimi o le mawhai na whai ia o tangata po e o whio e vai e whai ni ala tau pisinisi ia pe o fo e tawhau ia e tau apalai a le visa foi lea a pe o le mau le tau avatu foi lea ina ia whai ngofia pe o tātou o ia e sau na tasia me ma Naomi ia se return ticket alu ese Samoa ai ava noa ia so iva sfuru no foi nei le faila ma Tamaita'i inga foi lea o Malo Europa foi lea i le latou foi common market foi lea e fai ngofia ne feo ai uma tangata Europa le foi lafto au foi mai nei Peltania ia ai tala noa i tangata lautele o Peltania o latou loa nei le mea talu ona to e solo muli e se mai ia Peltania mai le Malo tu fatasi o Europa ua le fai ngofie ona mau atu tangata foi le sa masani ona fai ngofie ona urufale atu i Peltania ai mai sa tangata o lo mo mia mo ngaluenga ese i tutonu o Peltania sa avea la le ia o Peltania i tutonu foi lea o le saufa inga Europa e sa ili ngofie mai ai tangata foi nga le fai ngaluenga mai le tua inga ngaluenga i le tua inga ngaluenga awa ele na o Peltania le o fa moi ai ono maua mai Siamani ono maua mai Falani ono maua mai isi Malo o Europa le fetalo lo ai o taleni ma tafai o ia tangata o ile soani ai inga luenga matina o inei foi la Pasifika ele meta o le Pesa Plus o se malienga foi le ilunga o Fetalaiga ina ia fai ngofie ona fesoloai ia Fetalaiga i tonu o Pasifika ele ngata lai o loa ai whapea po i services ia au nanga ese ia matangata e whaatinoa ia au nanga ia o lela e pe tala noa tu ia Australia ma New Zealand a whapea wa iei malienga ia i to tonu o Pasifika mo Fetalaiga ma le o le whaamoe ai o le whaatupuina o le Tamaita'i o le ale me o le awhaafainga ai le Fai'oa o tangata pe a whapea o le whaamoe lea e falawa i tele ia le avanoa e fesoloa ia o loa ma au nanga i tonu o le tātou i tūrang. Ia, o mea lava e tāua le tuu atu ia i le nei vai tau. Ai mai se mua o le nau mai tangata whai ngāruenga whawai taimi, lua. Ua avea foi ia fetula ia inga o Malo te tele. Mai pe ua whaavesi ai le tātou i tūrangi ma o mai umatangata e fia wo mai le Pasifika ma tūlanga whapena. Ia o le tipo i taimi le nei, e tau te whai atu ai mai se a New Zealand Australia, ona o lātou lava o tātou tūtino o le Pasifika. Liu mai le nei ia mātou. Whai a tātou whainga, pia whape moni upu ia tātou te whai o tātou o le ainga, a pe ona e petalai mai e fwoi. Whawhitai, mātango whiele vaenga e uwhaina māua atupi e whatenei tite atu le taliole sui Palemia o New Zealand i laua Afioga. Ia Malo ani ono sai. Ia. E whai lama le lei. Awa a suru rota atu isi Malo ia o mea whaingtana o wavel koe whio soi aku pia mākele aku sainga manisi vaenga o le larolangi. E whawhitai ane ono sai i laua Afioga.
O le vaenga le o matauina na o fionga le Tamaita'i Palemia le ni mai tau. O le asa se fai ngā pālota e whaai i whamasinonga. Ia, le fo i la ua o ta oto mai fo ia le fai ngā pālota fo i peo na fitoa o mātu nei fai ngā pālota la i titia mai maunga tōru. Ia, le fo i e surua i le whamasinonga ina ia sa ili le mea moni pe e whina wai vaenga o mai lua. Ai, o le vesili o le a tuku vane atu e lau fionga le taitai o le tatu Malo. Po i aise vaenga fo i lea o tau fuli e le tō whae lau fionga mar kapineta e tena ne whai o le ofiso whainga pālota. Ina ia whai se tapu o le vaenga. O le winga o le vesili. Po i aise se tō wha fo i lea o tau tapena aise isi tula fono ina ia whaamuta ina i lea mea o le whaongasa se o le whaatosina, bribery. Ai, waini to e tupu le mea sili ona le se mātau o le anga e whaini whaamasinonga i se temi umi ina ua umi se whainga pālota. E pe o le tūlanga le e la fo atu e se whaafesili le nganga whaaloalo i lau whionga le taitai o le tātou whainga Malo. Ia, o le mea mua, o la elo o la vai e tu la fono o foi leo whaasino ala i le whaatinonga o pālota e mai sei e tu langa o le whaatosina. E le o iela se ngai o inga te leo mawhauwhauina i le nā mea. O le ia te awaia. Foi le no whalongoa iai, pe sai foi le matau tai fono le vaenga whaupai le fionga ia la uli whapea. O le fauto e whaia mea o uma a. Ia te awaia. O le ta omo mua i whamsinonga ia na whaino o uma le palo tele. Ia, o le whawaya na sawai. Te taulava i le whamsinonga. Ona bavetango fia ia mata upu tau parota. Ia o te loa lava sa whai lava ia le tiute o le whaamasinonga ia whaatea uma mai mea na. Ma te manatu na whaatea mai a i le taimi pe sa masani ai fo i le sau mai i si whai ngā parota. Ia ona whaapenale ona whaanga solo ai loa ia parota la iti. Ia le lau ato e maua mai ai ia isi sui. Ia o te manatu pe sa ese o ese fina ngalo fo ile whapea. Ia ona o le ato e whaile palota la ititi a vai maunga. Ia e pe e tūlanga ese ia le mata upole na ona ua tu malo le sa whaipole. Ia o lona winga o se mata upu fou. E le whape o se mata upu nā fua mai. Ona whai ngā pādota tele. So, e le ala se senga o le pādota le a vai maunga le na whai nei. Ma le pādota tele. Ia mata upu sa ave le whamsinonga. Ia, o le mea fwoi lea, e le ai fwoi se si e tio e tau fiu fo i le mneme o le oanga i le whaamsidong. Ai a te ua ia, ele o iese a whaina o le tūla whono la vai ia. Mo. O i le whaafoina o pārota. O le mele tupu. Ia, o le saili a wanoa lava o tangata. Ia, e mesela a ta whaonga ina le pārota le tarua ina ia vai mau. Ia, o foi le o le pālota i tue sa ili eise si whai pule o na ua awanoa na fua. Mani. Ia. Ia te au e leo se bea whaate ia o le toi o le si tu e whai se tangi. Awa o le nā tūlalna, ana matou whai e ina hoi matou. Ia. E le se nāme o le leo e awe le whaamasinonga wai su e awanoa e o wai le whaamasinonga. Ia, e pena o la utali atu, poile o te busu tele e whapea mai, e tapu awa noa i le tūla whono.
Whapea e o tangata e whaia la tau tangi pa whapea o lea i se manatu ua solia le tūla whono whai ngā pālota i a te au e tau a ona iai pēle a no. Malo, whaftai, manino le vaenga, ia. Whaftai o nā whai ai e mautū ia tātou tūla whono. Ia e pui pui ai ia vaenga e tu sai whai o. Leo langona mi Fiame ka. Ia, o le tau mau atua e vai. Ia. O le mesiri o na tāua, whaftai o nāua, manino atu ia se whaalongo fo e tu sai o loo tā fiu mai a pēr ia lau whionga ma le tātou whainga malo I tūla whono o le pālota e pe o na ta oto mai e te mi ua mamai. Ai ona o le tātaimi I lau whionga le Tamaita'i Palemia e tēnā ne whao whaale tonu o fisota inga. Ia pe o le tau mawhai atuaina ia o fesili e lua ia o na manaturo le ua te tau ona da whaise malo longa I ona ele au ngā fo. Ia, tau no mai? O le mau atu la matu whaalongo ma mau atu nei. O lo i se tāpua inga I New Zealand o lo tau mwhai e whaawhi atu lo tātua tunu. Ia, pe le o lo ali mai e se foi whaatua tuanga a lea foi tāpua inga. Ai se I amai e se saunuanga la o whionga foi e tusai o le whaauru whaleina I te tonu o lo tātua tunu o nisi tāpua inga e ese mai nei lo e ka le sia matapua inga o lo iai nei le temile nei. Pe o le ase tūlanga I le sila la o whionga ma whainga malo ia I ni whaatuatuanga e ese mai lo tātou, whai whaatuatuanga I nisi e ka le sia fau o lo tau whaau whale tonu o tātou tunu. Malengang whaaroaro lau whionga. Malia, o te leo maua le leipo o ai lea e ka le sia, e mwhaina e whalau ai tele mai. Ia, e whaapea o se e ka le sia mai se atu nuu o le atu Asia o Korea o le ua iaia I lantou la I New Zealand ua a ngai fo iaia o tātou tangata a lo tau mawhaila o tātou tangata ma tai fo o le e ka le sia e whaauru whale I to tono o lo tātou tunu ia pe o le mafu angale nā o le tapa atu fo I lau o whionga le tai o le tātou tunu po o le ase se tūlanga o ta oto mai ai le whaauru whaleino e ka le sia e ese ni alantou whaatuatuanga mai whaatuatuanga e ka le sia e pe ona masani e le tātou tunu. Malengang whaaroano nama I lau whionga Fiame. Ia, me mua, o elangona le mai lava. Ia, le mau atu. O leo te tau mau atu. O leo e pe o te tau iloa o le kāresia po le lotu lea polea. O te manatua lava sa masani ana mai e wala audia o iei po I le whainga malo taruai. Po I aluanga I tua I singo po inga. E o mai ei wala audia ma po I le whape ia awa iatu nisi o sui o Malo. O te manatua la sa iei sui sa no po I le Palemia wa o ia sa whaatau mai ia wala audia. Ia ma whape na ona whaasoa atu iei nisi e malangai. O te lo po I sa malangai po I e le pionga I le Palemia I nisi o wala audia. O te lo po I o le latau sanga. E na umawai sa malanga po I tuila e pai Australia. Pei se pono tanga sa pena po I le palato tonga le poso o le kalesia le. O te lo po I la e iei tangata o le inei Samoa. O lo fa pena ona lato po I lea o le talai o le o mai e mobodi mai ia wala audia mo po I lea peini ia lato pono tanga ma tūlanga fa pena. I o le la e mau atu ai.
ai i le whaawaina o ekalesia. Ia, o le tūlanga lawa ia i nei lawa i tātou atunu o tātou tangata anu. Ia. A whapea e whaatū ni ekalesia i nei. E ese mai lo ekalesia ua mai o na whaawai. Ia, ua ia whaalapau tonga whapea na e o mai ama ma le tala. Ia, ai o le mea lawa e o ide te tāwai o ekalesia Cristiano. O le whaalapatonga lea e pe ua e Faatalanoaga mai ai. O te iroa se whaalapatonga na whaawai ko lea, o te rea lawalo na tala inga i whapo atu o ko lea. Ia, ele tau mate o lea ua a mata ona o mai ona a ave i nei a tātou. Ia, a tonu e poile i le taimi nei ele o iai se Faatalanoaga poile ua o mai i runga o le laulau o le Malo po o tangala i se tūlanga o le tūlafono i le whauru mai o ekalesia fou awa e le maua le naitu. Ai o lea o te iloa ma le ua mai tawina ia le nako i whaalapatonga. Mai o te iloa i lofo inga ua mawai. Ta whapena o na awa i aku Yesu i o le Malo. Ia ma te iloa o le sa malanga e le sunga i atu i le epa i le tausanga ua mawai i se peido inga na whai au tāria. Ia, whaftai i tusai whai o le vaenga e pe ona tau whaamanino mai ese atu ngarunga whai ma pōrenga whai o lo ia i mātou i nei. Ai whaftai i lau o le wheseri muli muli. Ranga e pe e tala noa ia mātou i nei e tana ne whai o Samoa ai tau malele le rolangi. O le ala alu atu whai le nei tausanga o sau noa whaaleanga le taitai o le tua ngai. Whaaleanga ai lau a Afioga i lotu lai mai taitai ingo lo tātou tunu. E tena ne whai o nisi o minsta o le kapeneta. Ai pe e matawina e le atunu. E te toa maa lia ma se whaapunga whai le pe te le ano iai. E le ia se taimi whai le o e lau Afioga e whaamaumawina e te tali mai ai nei tua inga ma nei sau noanga o lo la lafo atuai me whaale tonu i lau Afioga. E mwhai ona, whai sau noanga o le alawa se malo si anga o lo ia te oe e te tapa iai e alai ona lango maluina pero fina ngalo e te le ano iai tau whaaleanga ia le sunga ia tui leipa. Ma le ngang whaaloalo lava Fiame whai uina atuai le tā porkalam. Ia, walelei, e pea na isi da fia su e. E ia awala do ia e whelafo ia ia matou nei o sui o le tunu. Ia. I lo wala ta ofi. Foidea o le Palemia, ia tūranga whaavai, o sui ia o le tunu. Ia, a o mai po i le pūlenga le Malo, ia o lunga o le laulau a le kapedeta e whaatino ai nā mea. Ia te wala, e fia ave alo Malo si i le mea e tau na ave iai. A whai te utanga inga i te tonu o le Palemia mal mauta o le tunu, o le malai le nā e whai ei upu. A whai po ini whai unga o whainga whaavai a le kapedeta, ia e whapena fo i le laulau e latuai. Ia te au ia, e o te le, fo i lea, e le whape o te le ano iai. O le me fo i lea, o te fia ave alo umaro si le mea tau ona ave iai. Ia, a tonua o la lava e alupea ia le fina ngalo o le sunga i atu ila e pailona ai atu tau e sauno ai. Ia, ia te au ia. Ia, ai longa i se ai oile ai mai se ile tu ole to e amana i tono al Palemia. Mali. Ya te ula ia le se mea palu ai folo te mi ole o tu atu na ia male e alo ia ai
ia saunoanga sui o le tunu. Ia, pai mai foi nisi foi le pe o que le tali ai, pe faise matala. Ia te waia. Ele se me fai e fosse matala matuila e pai. Ele se me au ngai mau mai ai. Ona o le taimi nei, wale ai se noa, o se malo si anga o ia te ia. Ona ua faia i ele fai unga le Palemia fa malo lo mai ai mai le Palemia. Ia o te fautua fo i o uso a minista ma fai pule o lo fa pena ona pe tali foi tau i ai. Ia ai so ia se la vai ia la o tangata. Ia ai ia tu ia sito ina ai ola o te manatu. Ia e pe o le mea lava lea i whai ona se malifina ngalo tuila e pa. Ta mamao i le fina ngalo tuila e pa. E tupu le mea lea na tupu o le suia o le malo. Malo. Ma e na hoi te sila fia o e sue na tula wha li tangata. Ia a whapea e se le mea sa iaila na ia fuanga ma le mea na tupu. Ia mai tau teilo uma o le mea mawa e mele na tupu i le suinga o le malo. Mo tangata koide tangata e whaitauina upu whai o e latou teiloa ia ngā yoingo me whapene. Ia le atala no so o ia tatou ainga o le whatuatua. E se le mana lea na tupu ai le mea lea. Mani. Ai o teiloa o le langona whari tangata i le sunga i atu i la epa. O le alava e le itea le te i o stoi ina. I le nā mea, ia tārusia ia e whaiwhai ma vai atu lona mai a. Ia, ai alofa ia i oile e le o se tangata po i wa umina ngalu e mo le malo. Ai nā alpawale mea e alofa ai. O le a mai mau ia le talaanga o nā tausanga sa tautua ai mga lue mo le tunu. Ia ai le o whai e sesi ia sona whaale tom a tonu o ia lava. Ia ai o le mea nasu e. Ia o au ia o te tau mawhai e tau whaapele lo umados. E ave i le mea tau na ave ia. E le whaapele po o tatou umai e ato toa le ia le mados. Ia ai foi le turi matai ia le mea tauna ave e le whaamua. Ia, Malo le tanoa i lau fionga i le Tamaita'i Palemia. O le foiwa longo maua le whaafonga anga le atunu whaafonga mai le tawhilo inga le nei lau fionga le Palemia. Ia, mamaua atu le lei sa maa whaalongo atu. Ia lo fina ngalo e tusai o ia vaenga. Ia wa Malo le toa, wa Malo le tofa. Le o le mea moni ai e le se upo e whaiane ai. Ia, e le tauilo a, ia tūlanga e pei e o lo soifua, e pei o upua a tamari o le atunu, e le tauilo a me o tupu, e whaaftai, o le nai te tā ofi umaya i tūlanga ia, e te nane foi, ia, o le longo sa ia o le musunga le anganga pa ia, ina ia whao ngā le leita leni ma mea alofa le tua, ua wha o loa ina ai lo fina ngalo, e ala i le ta inga le lei, o le whainga māloa o tātou tangata. Mo le atoile nganga whaaftai. Ia, ai, ma le nganga whaaloalo i lau whionga le Tamaita'i Palemia. Ia, a maia se vāenga muli e tanoa whaalele ai i lo tātou atunu. Inisi vāenga ele iau i ele mālosi o Soifuaina i ni fesili. Ia, ona tātou tau mawai ai le nei tūlao le Afiafi. Ma le nganga whaaloalo lava i lau whionga le Tamaita'i Palemia. Ia, whaaftai o te manatu, ia, o le vai aso fou, e o ele matou malanga i Amerika Samoa, to e whaauau ia Faatalanoaga ma le nā po i tua le tunu. E se le tāua i le tātou whainga Malo le nei le to e susu e o le ngā lulu e whaatasi o tātou ma tātou uso i sasa e.
Ia. Te rena vāwanoa tātou te tūwhai ai. Ia, ma whaatupu fōi ia whaamanuianga mō whainga Malo lua mō tātou tangata. Te le tāu o le nā mea. Ia, ma le fōi la whai uiu ia le tātou ono sifurta usanga le ana whailo. Ia, masalo te talatu ia le porkalame. Ia, ai mai se fōi le whailonga ina o le ono sifurtas. Ia, o le whailonga ina fōi o le ono sifuru i tausanga Atua. Ia, pe o le mana ia le nā wato o te le itangata ua fōi lea ua patinoa ia le whailoina. Ele ngata i le Malo, ia au nuu mai tu Malo, ai mai se fōi o kalesia. O le whaiunga o me, la tolufu le fitu ma te o umai le ala tele i savai. Ia, whailonga ai fōi ia le tae au le tala le lei, le taunu mai o le kalesia katoliko. Pei fōi na malanga fōi le Malo lima whaatasi ma le whakasa i sapali i le tausanga ua mawai. Ia, pei o isi pine ia ma whailo tāu o le tātou ono sifuru tausanga. Le mawhai o na awe sea le tala whaasolo pito le o mai o le tala le lei Samoa. Ia, le la whai ma whaatino ia whaapitoa ia. Ia, ai whai o tu ia sa whamatalanga o na routou waso seta le nei. Ia so maliu. O te leilo peto te maua ia tātou sawi ngā lotu ia so ana pongi o le tātou vāianga whaukupai. Ia so ngafua masu pareili. Ia o aulare na o mai ia le whanga solongo le aso pareili ana nafi. Ia o le lana o tāpena isi na upu whaamalo si au ngō le tātou ai ngō le whaatuatua i le atua Samoa o tasta. Apa peo tō maua ia le nā tātou porkalame masani. Ia atonu o le si fōi whi aurena mamoli atu ai fōi tōu manatu. Inisi o whesiri ia na whesiri muni mai i le tā Faatalanoaga. Au te manatu, ia ua lava lea talanoa, to sa iri sesi avanoa e whapena o na mauaisa tātou whaasoa. Ai whaaftai fōi le to e whaapai mai, ua whaisi na umi talu o na maua le avanoa e talanoa ai. Ia, ele o se si lava i tu, ia, au le tele fo i o tuatuangia. Ia, ai a maua lava le avanoa, ia, pasta i le loko le tu au leo, maua le nei avanoa i le. I o tato waso Malo lo o le seta. Ia. Ia, ai Faamanuia atu le au nanga. Ia, alofa atu, ia o lua masito ino tu i la epa, ma le tato le tio. Ia, mo o ngā rofa fōi mo le atunu ui o na tūlanga whaalupe o o whaafonga mai. Ia, tātou nofo sauni uma i le asapati. Ia, tātou te pati ai le to e tū manu Malo le tātou le whaola. Ia, whaasoifua ina ia. Ia, i le nei tū lao le aso. Whaftai, Manuia fōi ia, tō enga le seta ma le alo atu le to e tū manu Malo le tātou ke riso. Ia, alofa tele atu i la Afioga ma le tātou ainga le whātuatua i le tua Samoa o tasi. Ia, soifua ia, ma ia Manuia, soifua. Ia, tono le nā ua, whai watu mo le Manuia ia, tūlanga fōi o le tātou ala whanga fōi le neipo ma no tātou taitai, le tātou Palemia, i Samoa le Afioga ia Fiame Naomi mata afa. Ia, maua i fo ile maanga fianga i lautou fita whaafonga. Ia ma whaamariina ai lo finangalo. E tu sai o saunoanga mātango fia lo tātou taitai. Ia, Malo le ono sai, Malo fo ile whaafonga, Malo le tapuai. Ia, ai o le ua luasfun ma le 2 minute o te ai nei le tūlai malu. Ia o mātawina fo il tātou taimi. Ia le o toi mamau fo i tātou tau mawai lea. Ia ai o le pesele nei. Ia e mawai fo i foe. Ia awana u tau whaafonga anga sa mau. Si mai lan whaafonga.
fo Sipaka o umata wa umalo poto Tau mawhaine on a po Tata mei a pea tawai tau popo Eleni, Eleni Awhalai, whalai, sili manongi Eleni, Eleni Whakale, sili manongi Whai tali oe, isi whaingai whai ai Whai ai ai Whaatawaro si whai malofa Ole manatu e o matou polonga Matsi tai tau ilalangi Ole iloa ele au a milua o iai Eleni, Eleni Awhalai, whalai, sili manongi Eleni, Eleni Whakale, sili manongi Whai tali oe, isi whaingai whai ai Whai ai ai Hori masima whapea mapua Ele ngatai le tau ngatai piu saka Tau mamawhai nao leo mamafa Ua tata pea tato isi a tingi hapa Eleni, Eleni Awhalai, whalai, sili manongi Eleni, Eleni Whakale, sili manongi Whai tali oe, isi whaingai whai ai Whai ai ai Atono tulanga umana e momo o pe i kako e ai se fa le fie le manongi o si apalea ia ole apa na tua uma i tatu ainga e o mai fo ai ni yaso tatu te tua fo ia ai ale wa luas fo mo no minute te ai nili tu lai malu ai o nai company Samoa ia o lo lang malo si fo ile au unanga si fonga de tai fo ia e pe ona o matu fa salawina atu ia ole fianga ia le tu i voli stasi fo tomali o le ni tunu Tamaita'i fai pisinisi o malana company le o ta o le Paradise Supermarket and Store ia te mau mai o lo Samoa e ngau si e nai tau mafa e le o maua i le te minei tau mafa vela ia na o fuo fa ele leanga ia e te whatawina mai ina i o na elu le lo mauta malu lawa malu ainga e wha amena le leia ia me masani ai pe o na nau pe iai o tātou tangata Samoa e tēnā ne fo atu motu tangata atu motu pe o tonga ia iai fo mana i uso mai le tunu o fiti o whataua fo ia vaenga ia ve le ngatalai lea ia o le anu fo i o tau mawhatu apa ia o mea lava e tausi ai le soi fua
o tātou Samoa e pe fo ona pese atu la whionga e whanana Jerome Gray ia ile e leni po le pirikaki io e o vaenga se umana e kuka le le iai ia ona manongi alea ma nei al malolonga pe a tau le moa i le fai ai po le falai pirikaki ia mana noa ia o isi foi o lotu apa pi supo supo keli wa apa wahu ia te fili ai se tau le lei fitau i malo fina ngalo le ngata i le nā o loa o metau lima ia o loa o te unga mo Tamaita'i te nane foi o li i le tupa o li i ma tūlanga foi e peo na iai ia te fili a oi i tūlanga e fitau i le lei malo fina ngalo malo manao ia i le company le na a le whianga i le atu i vauri Crystal la so au o le Paradise Supermarket and Store ia a whailai te fia sia ne iai ia o le toa tose o le tolu tasi West Lincoln Avenue i le ayo Anaheim, California i va lua malu o tasi te whawhang mai tolu tasi West Lincoln Avenue ia i le ayo Anaheim, California nei i va lua malu o tasi ia po lana telefoni te whailoa iai ma tu whesili iai nisi vaenga o e whinangaro iai o le numera fitu tasi wha lima tolu malu lima fitu o. Le ngata lai le whare o loa nei i Lincoln i Anaheim. Ia alo iai fo i ona whale le nai tau si ai tangata matutua le senior citizens. Ia po i la tau a whaina i ngase. La umatutua. Io e angarelei, angamaa, ia ma le lei ia le tau singa le lei le fionga o le atu i vauri o ia vaenga. Ia le telefoni fo i nai te whafsota i le fionga i le atu i vauri. Ia po oe fo i tusa po e malo si au i senga se fo i le o tau le alo ia le lei oe le tau ainga. Ia le lei alu oe vailo potu i oe maota i o le atu i vauri. Ia ma tau mawhai e apply e ini vaenga i le soifua maloloina. Ia o lo ia Kristo la so au umia i e tūlanga. E fe soani mo lo nofo ai i ona maota e tau si ai le au mātutua ma i la tau ngase. Ia, telefoni le nā fitu tasiwha, 553 555 o. Ia le ngatala i kampania le whionga i le tui voli. Ia a lo ia i la le isi o lo Samoa fo i la i le ayo kausen. Ia i lunga o main na talata i se pulawat. Io e le fale o loa ua lausi la fio mo fo i le tātou tunu le poasa store. Ia te maua i la ia tau mawhawela i nā ua sila fia uma e te fili iai i le mātango fie le leita pena le leina whaavelaina ma ia awa fo i le whaamuriaina o le na nau fo i o tātou tau mawha Ia le ngatele na ia o le tu o le bakery ia te maua ai o loa fo i whaamuriaina ia lo whinangalo o whalawa vela o pani popo, supoesi, mai salo, whaausi talo, whaausi esi, ia ma isi tūlanga nā o le manapua, po le keke pua, ma si sainga, keke sainga, ma wai ma tūlanga fo i o lotu apa, ia, ma whai ona e fili e isi, o sira fia uma, whai la o tau mo o mia se, tau maftanga fo i le nei vaenga o le aso, ia, a fio ane mtalane au, i le poasa store i le ayo kasun. Ia. Whatasi e la ma nisi fo i o tamali o le atunu ia i au nanga ese o lo anga waa ai i le nei atunu ia whatasi e ma le fisosani fo i mo tātou tangata o le company insure o le life in first financial security ia tūlanga ese fo i whaamatalaina ma aiainga fo i le company pe ona masini ai tātou ia alu are kaimi o kipi lau insure ia ai le mawhai ona
e au ngā mo i lātou o le a soifua pea, ia pe a whai ua o mai le teime e wala au mai ei, lo tātou tua e whaamutaina au ngā ruenga i soifuanga nei. Ia, ai tēnā ne wha o lea ua e whiri e vea mau beneficiary. Ia, o i lātou lāna o le a Manuia ai, ia, i vaenga uma ia, e pita i ane la le First Financial Security. Ia, ma le lātou living benefits lana, en whai eo na e tue whao ngā ina, ia, lau lama tupe sa tipi ina i le tele o masina. Ia, a olo e soifua pea. Talanoaga ia i pe a whai o tele whanau ia mo le cash value le na, ia e le mwhai ona tuua, ia e le company pe a le leo na whai a iainga ma talanoanga, ia i le whaonga ina o le cash value. Mo i lātou fwoi o mawhatia i mai le pipisi, e sela mai a au mātutua, ia o lo māua i mai nai pe on silafia, o le fatu, sela, o wa whaina u whakatungao, ia o le toto maualunga, ka mamasangianga, ia mo le suka. Ia, o ilai le First Financial Security, ia, a le leion ta pena le leia fuafuanga mai a inga uma, ia e mawhai lama o na anga waa oi, ia e vea mao lato member, ia mawhai mau company insure, ia le First Financial Security. Ia monisi la whaamitalanga e so tai le sunga ya rātami whatirua, i le numero le telefoni iwa fitu tasi, tolu o tolu, whawhitu tolu lua. Ia polo na wharetua le Tamaita'i asuri whatirua, i le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, whaono whaiva. O le company ta mali, o le uata ua le performance o le sale, i le aio wiria, ia e fisosoani tele mo tātou tangata o le tūlanga lava e mo mia le sunga ia aiki manda ia po ike ia ina ia e whamaoni mai iai sau teo ngā tupe i se whare tupe le leilau income e le eise atunga lunga ma se mea e popole ai le sunga ia ike ia tusa lava a ngā iau credits e le amana ia mai le manatu mamafa fo ia le ripule o le performance o roseo ia po le whane tonu o ia iau credits ia italia lava lau au ngani atu ma lou manao ia i se ta vale i o e manaia le lei maua so se tu a inga ta vale te fina ngalo iai ia ma le tūlanga lana na pe le lei o credits ia ua le fo poleina e talia le lei le talosanga a le tūlanga lana e mo mia le lei ia ina ia iai lava sau income ia e whaamauni ai ia le whengainga o le aosia. O le tuatusi la o le performance o le sale mo lo silfia o le tasi 5 wha o East Wiria Boulevard i le Iowa, California iwa o ono o tasi. Ia pe whasota iane le telefoni o le official sunga ia ike manda i le 5 ono iwa 5 ono iwa se lau. Ia po lana telefoni whea viai o le iwa o iwa ono tolu lua ono 5 tasi. Ono 5 ono tasi. Ia o tūlanga ia e te tauao na ta pena le iai ia pe a whai o mana o mia se ta vale le ni vai tau. Ia mau awalama ni ngalo o le alava le taunga tau o nei aso i le tele o suinga fau i le fesi tai o tau o le soifuanga awalama ni e whatamala mai le leio na whatūlanga le leia lau paketi ia e te manatua le leia i le au ngā o le vaile nei o le asia eo e tūlanga ese fo i le pai mai o le asia ia i tātou ia malona o ngā e pe ono silafia eo e le tue tau whaapulaina le au ngā o le fo i mea alofa le tua o ia i tātou e whai mai se taungata eo e
ai a e manatu ai na nā lilo lau lima sulka lai ke alu ke pinko. Ele ia e mawhau I lo tino ma lo soifua ma lo ina. Ia pe whakawaingi au mea ai. E te mā ona nei le tai au. Ai koe mole le wauli. A ole alua o ngā o le tupe e awa lo soifua ma lo ina. O se tu sili lan na o na tāua. Wa o ngā lo whaputuina o le tupe. E te so ani ia toi. Ia. Ona o tātou a tangata Samoa e pi whapena o tātou langona ma o tātou manatu. Ia ona o tātou le ano ai loa leo I tātou ola, mara soifua. A o mana mia la se Asia. Ia whafso tai mai whalatua ia soli ulale le lima o no lua, tolu fitu o no lua. Whalatua ia soli ulale, I le telefoni lima o no lua, tolu fitu o no lua. Ia pe afia maua sau fangu Asia. Wa lou soifua malolo ina. Ia whatase ma le taalonga o le pinko, o ati na e o I kalesia I le ni vai tau, ia te nane fo o le si o tau o le soifua, ia I le larolangi atua e Afia I malenia tua tau ngata lava. Le pinko la lea si e kalesia lea e whakasai Dominicus, ia la tau te whaongaina, ia le Petroleum Club, ia I Long Beach, I le address tolu ono, Lincoln Avenue, ia Linden Avenue, I le Ayo Long Beach, California, iwa o valu o fitu. Toi whafonga mai, le Petroleum Club I Long Beach, whatino ma whaiai le taalonga pinko a le Kalesia Dominguez, ia mo alatou sa ilinga se leni, ia wali tu I whafo le ngā luenga. Tau o le pepa, ia tolu regular packs I le fase fulu tā la. Additional pack e 5 tā la luna tau. Aso lua o vai aso te si umalava, ia le wha moe o le taalonga le kalisia lea. Te tala le fale, ia mo oi le tolu I le wauli, ia matana pa ol, masini mauna maa, ia e maua ai se Faamanuianga ma se tupelelei pe a tāle tūlai ono. Tāle tūlai tolu, te tala fai to le fale mo oi, ia e whatoa a mata le tātou taalonga I le tūlai ono I le Afiafi. Ia o na ia tātou wharinga pisnisi na, wha pisnisi, ia te nane whai o nisi o wha silsilanga, ia e au na silafia, ia e lo tātou atunu o lo wha whongwhonga mai. E mese lava I la tau, pa ia o community Samoa, ia I le nei tū o California, o lo mātou ngā ruru e atu. Ai tō losu minute o na tāle o le tūlaiva, ia tātou se peselea, ia I to vai fo I lautou wha whonga mai.
wana upu eseo ele suiti. Sala whawhiwhianga au wai pese pe ona mori atu ai pea a wālo tau whawhonga mai Samoa e tu sai whao le unanga. Ano whare wale siru whanga le tai o whao i le Ayolong Beach, California nei, mo lo tau pa ia, o le ua tu es fulma le 5 minute, tā leo ni tu la iwa, ma ta wina tu es fulma le 5 tātou minute o lo toi. Ia ona tātou tau ma vai lo lea. O nei vai ngā no matawina i le whatalanoaga pe to ama mai atu nei. O le me moni ai pi tatelia ma la te talanoa. E moni lava ma kua va mamao ai fiafe maila e vai le mena afio mai le Tamaita'i Palemia saunoa mai ma le mea leo te nofo ai nei ma o talanoa i ai. E pi whapenani langona. Io ai whaftai ai le lofa o le tua fo ina mai o le toa malie ia tau ma whaia ia e ui ai na pi kau i le isi kai mionga o whale kongo fo ia alo so ta inga ia e pi na matamulia ia ile ma fisto ta inga mali ma whero loa i ma le fionga le Tamaita'i Palemia. Ia e ono tūlanga ai na ia le leila na whaafafonga mai
Ai te awa ia pi kakenge ai ko inga me whapea. Ia e whawhetai lava ona o winga o le whionga le Tamaita'i Palemia e le selu iai. Sa pia e alo manatu fo i lea ina ia a walawani i se fesili. E tau watangi ai e pi e tau mai lei mai lana tō whā i se anganga o lo mātele i le tūlea. Ia e musu ina e le anganga e te tau aona whamalolo mai lona finangalo ma lona mai fau i vaenga o lo o anga i mamafa i ai lona malose pe ona sauno ai. Ia se i a mai se vaenga o lona finangalo i whaamalia i pia foi. Ia le tātou nofo tō fesili. Pe ai se alava ua le ai asana sina taimia, sina panga noa lona soifua, se whai a sina tala. Le anga e le whai ngofia le mole meole o le mātau watu i la fonga le mi ngao, la fonga o si la fiauma. E ne tunu. E nei foi tangata o lo la lafo i lo tātou taitai. E le whai ngofia. A tonu pe iai tātou umale nālangona tusa pe tātou te le ainga i le Tamaita'i Palemia, ai ki ngā fua ia le loko. Oi. Ai na matua i ma ewa, tonu e o lau whaine nā whaafafonga mai. Whaamadi e ina lau whaafafonga anga malo fina ngalo. E tainane fo i se mātau watu i le nei tū. E tusa ai o le a mainga o le. I se whautala i ei. E le o ni manato e le o ni langona o stangata o to e tau waloa. I te tono o le li o le pe o na masani ai. E marisi la vaenga pe o na o oto mai e ilan saunoanga lea. E le o se mea na whaia e seisi. Moni le lei. O ia ua mafuai. Tātou manatu la ia tūlanga. Se le ai o mea e ali mai ai le moni o le tu la fo ina e le atua o lo tātou tunu tofi o Samoa. Sila mai le atua. E ua ina tō fatu i moana tofi na ia tu ua i le tu o le larolangi e ala i le atunu o Samoa. Pe a whaia sankai kai pēr kangakarangi. Ioi. Te mai moni e ala o tātou langona. Whinga malo lea. E leo se malo se o se isi. E leo se ata mai o se isi. O le mena whina ngalo i e lea tua. Pio koe fo i kose langona i upo le nā teimi. Ama natu i whainga malo ua whase furu kausanga o u mia le sa mala lea po le alawa le me manga o i ka. Ioi. O le ale me mana o Afiaga mai o le pupa ki paki mai au whalau, kau whikuri au. Ma le whainga malo fitu i le walu masina nta pena mai. I le isi se mwhaia me te tele ni whapena. O nā o le atua malona whina ngalo. Sila Fiame. O tangata na tutofi e le atua. O ana au auna. E maua le loto maulalo. E anga whata mali. Ioi. Ua wha amasia si ina i lau whaitikeli. Ma le au whai lau pepanga. Whasi lau pepanga i pe o nganga. Aia. Au mai e le atua lona au waa. Ia. Lele kele mai e kala. O le au insingia. O le au supokako i pasi. Ioi. O le au whai maa umbanga. O le au whai a onga kindergarten. Si wha au kai. A o ailana wha o soina. Ia le ata maile a mai ia langona ia. Ia oisisi. Waha o me whapenga. Ngā o sa kangi e aka mai ngā ke whawhanga ingai. Loko ka ngaka ua tomu i le mataua. Matūlanga leanga whapena. Matango fia le tali. Avela na wha mua.
avelo na malosi e na te whina wina ai ma ave ona langona ma I mea ua uma ona vai vaina e lo te ai opu io e o fea o te tonu o me poto poto ai tangata no ia nā tau te whaia upu o le malo o inala to a ave ai lona whenangalo ia e na te le whatau matatau I mea ia e ngā mō sua kui kua vai ea ne ana whaafonga anga Samoa tali al tangata o lo iai le nganga o le tua Ari me moni lina e ka ke kaukala whae ke fo inga ngi ke ua sasi saka whae makalanga na vea le mau talapi masaru pe ka ke hoki aka ki le whae mangaru inga I kangaka e ka ika pe a ia sina a leu lava ia I le whasanga inga ma au nana to tofi e le atua pe o winga na tau malu ia I le mātara noanga mana whionga le Tamaita'i Palemia ia mo resi foi mea ia pe a no to fa o fai si o mio o vai le Fai'oa inga le o seasa ia no le tūlanga le na e lo maua manatu ma le whionga le whaatonu ia pisa fai ma Fai'oa I tua atu o le teime le I maua le unga lea le unga e tūlai mai I la tau ino o whaatonu e le tua e o mai ta li tato whainga malo Pela o le kaimien ngai kua ia sa maua o la tua wanoa whaingo fio na maua wanoa e Fai'oa I mai ma tala noa ia o le teime lale nei ia ua whainga tālama o na toi tau sa ili a wanoa I le ngata la whaafitai o le o maua fo ia malo longa fo I ngā ruanga wha malo I le nei vai tau o le e seta ma le aso maliu ia le o maua I Fai'oa inga ma le whionga le Tamaita'i Palemia ia ai mo o ala le nganga ina ia sa I le pea fo inisi a wanoa ia pe o le tūlanga na sa tau whaai te ai fo e ale pūlenga fo I le nia o nanga ia e toi sa sofa le vālea si vanga na aila ia nisi fo I o minista ia o le mea monia a whai o tau whaafonga mai sia mātou au nanga ma mao mai I le ni tūlangi si ufafonga o le tai o fau ia la ngona le whaanoa noa I lo tau le ano mai e fiu e tau mawhai atu tilo ane o lai tau te whai tau mai a mātou ko meni tālo sanga atu tō mai au tō pui whaavanoa mai o tō teimisa I whai se tala ia ai o no lo tau le amana ia ina whaapea po ia ko I inga ia ai le tālo sanga la fofa au fala tu ai o tō whinangalo ne anga e pie la ngona I fo I le whaavai loto fo I ne anga e mātau atu ia o kai fia au ko kai mi isi le kio ma isi au nanga ia o le nei ai te talo atu sia mātou whaatonu ia e tō mai au tō pui whaavanoa mai so tō taimi ia se I whai fo se tala le nei au nanga ia e masalo e lea mana ia e nisi fo I o minista o kapeneta ia le ni fo I au nanga a whai o tō whaafonga mai ia e lea I tua I lo tō whinangalo whai a e le tautamali I lo tō whinangalo ma lea mana ia le ni au nanga ia talo I le atua ina ia mai so mātou avanoa I nisi fo I tangata e le o tūlanga maualunga e pe o lau fio ia ai tūlanga na e whaafitai ai le alofa o le atua le ni Afiafi ia ono o le aua o le tangata e pito I lunga o le taitainga o le tātou whainga malo le o na mana ia le au nanga si ufonga o le tai afau ia te nane foi o le nei o I tu o le ainga o le whaatutua I le atua Samoa o tasi o le atua le nganga whaaftai foi I le tō wha te tala mai o le whionga le Tamaita'i Palemia o waiso mātua manoa ia ai mo le pa ia ma le malo le tunu ia ua
le mawhai ona o mōri atu se wha matalanga e tusai o loutou afio mai ma le mafuta mai ia e le ngata o le whaatalofa whaafeiloa i atu i loutou lango mai ma loutou mafuta mai ia o Faamanuianga fo i mo outou umalava mo outou au ainga ia i le nei aso maliu o le tātou whaola o tātou whailonga ina whaatasi i le nei tausanga lua whelua sifol mo le tolu ia ai ona o le tātou teimi ia la tātou la tātou peselea ia fo i mai ia ona whai atu leo sa mātou talawhai. Wow, le pongisa, whaapeo na puniti o le la. Wow, le langi, o le timu fo i le muta. O fitilo na muenga, wa tofai, maloi mata. Fitilo fa isono, wa le taua ilona loto. Le uso e sauia, o le vainu lea e te tauma faina. Toku mai le pauno, le faamalu lea ua e laina. Ia faamali e ina, pau se mea ua au mawaina. Faatalanoaga mai, i lo utau au e te mapua. Langona le fia ai, se fulu se nese i faalawai. A o se ato falu, pela vai o se papa mafu. Amu ia la salo, wa file mulo na masalo salo. Se ia lo famagi, olo uola wale mafai. Eu so e sauia, o le vai no lea e te tauma faina. Kapu mai le pauno, le faamalu lea ua e laina. Ia faamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Faatalanoaga mai, i lo utau au e te mapua. No fi mai mafia, so ai le taunanga o akira. E la foa ina, o ia o se tasi e lea no faina. E masa e sai, o lava e le taina. Uno masomali, le ai se kuku e fai mai. Eu so e sauia, o le vai no lea e te tauma faina. Kapu mai le pauno, le faamalu lea ua e laina. Ia faamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Faatalanoaga mai, i lo utau au e te mapua. Le uso e sauia, o le vai no lea e te tauma faina. Mapu mai le pauno, le faamalu lea ua e laina. Ia faamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Faatalanoaga mai, i lo utau au e te mapua. Faatalanoaga mai, i lo utau au e te mapua.
tolu minute te nei le tulai pa. Ia, ai ele manatu Samoa. Ia, ole a po i nei le tatu po. Ai, o te le tu oren fo fasalonga ma le unanga si fonga le tai fo. Ia, ai, e toi fa leo pea le nganga fa fitai. Pa ia mare maa walunga o le atunu o lo o fai pea ma lango mai le au unanga ma le tautuaina e si fonga le tai fo lo tu pa ia sa. Mo le toi le nganga fa fitai. E le titi fo i le nganga fa fitai o no le nei aso. Ia e auto feilo i mai Faamanuianga o le seta. Ia malo fa fitai tātou te whasoa i umai langona mawinga ia. O lo tātou manu no foai a o tātou soifua i le lalong ne mo le toilanga whaftai. Ia, o le a foi se upu ua la vale a lautou o ona se pati ua sala. Ia, alo fala foi fonga vatele. Talo pea ina ia. Mauso mato malosi, whaua oi pea ona tautua ina lautou pa ia. Ai te nane fo le unanga whaua pea si fonga le tai o fau. I le aso ma le aso o waluto po i Samoa. Ia, o le nei ua o tātou whatatali uma i le toe tū manu malo mai o le tātou keriso. Tātou tau whai mawhau uma iai, ia i mese o tae au, ia i Samoa, New Zealand ma Australia, ia o le au tau whale ai, ia tau te pepese fia, ia i le toi tū manu malo mai o le tātou li whaolo Iesu. Ia o talatu a tae au lo mātou sa. Ia o na whapena fo i leo no mātou tāpua ia e i le anganga fia le lofa o le atua e ala mai a Iesu le whaola. Ia tātou tau whai maua ia taimi tā ua ma le sili ese o le whaalinga o le mamalu o le atua. Ia i o tō langi soi Manuia, ia maso mātou ola mai vai e au dia ia teimi tā ua Faamanatuina le au kirisiano le langi atoa. Ia, Manuia tele le seta, anolo whaatu le siu whonga le tae fau, a fua mai o na tai le whionga le whaatonu, ia te nane foi, le pa ia o le sao whainga siu whonga le tae fau, ia Manuia tele le seta mo tātou ainga uma, ia mafuta mai o wō mpa anga siu whonga le tae fau, ia anga le leile atua, ia tautou uma arolo whātu, ma ia Manuia tele le seta, soifuia, ma ia Manuia. Samoa, Masia Taso, Awori, the Anai, I say I tuna teva beta, se manu totogi, se sina tefasioti, leo sisalo, so, una fa'alea gaina. Leo masaninga awale petia ina e ana ave o semala ile atu ole ama inda ua fio mai ilunga ole neivasa Talula Valetine, Lea Rosa Moana, Ewa Motomea Uma, Ilene Yolanga, Awori, the Anai, I say I tuna teva
o totongi o se sina te pasi o tiki na te leo si solo so ua na whaalea ngainga o leo o masangia aua le petia ina awoi pe anai ai se ai tuna te vaveta umaya se manu o totongi o se sina te pasi o tiki na te leo si solo so ua na whaalea ngainga